Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to my channel. Kembali lagi kita di channel Anak Kreator. Jangan lupa like, comment, dan subscribe agar kita mendapat video terbaru dari Anak Kreator. Partamo sakali, kito puji syukur kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai saat kini, seluruh perencanaan pertemuan itu ndak lapeh daripado ketentuan Allah. Sasuai dengan janji Nabi, "La taharraka syai'un illa biiznillah." Indak bagarak suatu juo tanpa dengan izin Allah. Malangkah salangkah awak ndak pandai, kalau ndak dengan kudarat Allah. Bakato sakalimah ndak bisa tanpa dengan kalam Allah. Jadi, mangko terjadi seperti iko, seluruhnyo Allah lah yang mambari izin, nan paralu kito syukuri. Kemudian, salawat sarato salam kapado Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad adolah nabi kito yang makrifatnyo sampai kapado Allah. Baliau adolah nabi kito yang sangat cinta dan menyayangi kito. Mudah-mudahan kito pun menyayangi dia, banyak-banyak bersalawat ke Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kito nan basamo, bapak-bapak yang hadir pado malam kini, mungkin kedudukan jabatan ndak ka ambo baco, hanyo seluruh kito yang ambo hormati. Alhamdulillah, dengan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala, kito lah bakumpua, tujuan kito adolah mangaji iduik nan ka dipakai, mati nan ka ditompang. Lah dibaco tadi, bisiak lah kadangan, imbau lah kalampauan. Partamo pakaro fikih, nan kaduo pakaro tauhid dan tasawuf. Fikih tu baso Arab tu. Dasarnyo faqaha, artinyo paham. Jadi, nan kecekkan fikih ko urang paham di ilmu syariat. Tu nan fikih. Kalau ndak paham awak di ilmu syariat doh, berarti ndak bafikih urang tu. Jadi, awak jan sampai dek mangaji pakaro hakikat ilang syariat. Padahal urang mangecek takatun, awak mamakan pisang kan isi je nyo. Kulik e kan untuak dicampak nyo kecek kan. Tapi lai amuah awak mambali pisang ndak bakulik. Ndak kado kan, pasti awak mambali pisang ko nan bakulik, walaupun kulik tu untuak dicampakan. Walaupun awak makan nasi, nan ka dimakan adolah nasi, tapi sebelum we manjadi nasi, manjadi bareh, we nan talabiah dahulu adolah itu kulik padi. Alun langsuang baisi leh. Kulik dahulu. Kulik ko lah diisi dek padi nan boneh. Baa mangko lah dapek dek awak bareh nan kulik ko ndak dikana? Jadi pangka kaji adolah fikih. Kecek Nabi, "Man tafaqqaha bila tasawufin tanafaqa. Wa man tasawwafa bila tafaqquhin tazandaqa." Orang berilmu fikih kalau ndak bertasawuf atau tauhid, munafik. Tapi orang berilmu tasawuf atau tauhid tanpa fikih, kafir zindik. Wa man jami'ahuma, sia nan mangumpuakan kaduo-duonyo, fatahaqqaqa. Itulah orang yang tahqiq. Yang tahqiq ko yang sabana-bananyo. Nah, itulah. Kalau berilmu fikih tanpa tauhid, tanpa tasawuf, munafik. Baa munafik? Di lua muluiknyo mangecekkan Allah Tuhan, samantaro batinnyo manuhankan nan lain. Lain di muluik, lain di ati. Munafik. Tapi berilmu tasawuf sajo tanpa fikih, mutumah. Jo sumbayang-sumbayang ndak sato lai, kafir zindik. Jadi, orang kafir zindik tu, kato Imam Al-Ghazali, lebih baik dibunuh daripada membunuh orang kafir 200 orang. Cubo bayangan. Babahayo. Jadi, baa nan fikih? Arti fikih ilmu syariat. Iyo diulanglah, dikajilah mulai daripado beristinja. Aia nan mano nan ka diambiak. Dikaji pakaro bauduak, ado aianyo air mutlak, ado air mustakmal, ado air musyammas, ado air mutanajis. Ko penentuan ko. Al-wudu'u miftahus sholah, as-sholatu miftahul jannah. Wuduak anak kunci sumbayang, sumbayang anak kunci sarugo. Kalau ndak sah wuduak doh, ndak sah sumbayang. Kalau ndak sah sumbayang, jan ka diarok-arok mandoa, tiok mandoa ingin masuak sarugo je. Sumbayang jo ndak sah. Ma nan air mutlak, sabana-bana aia, kecuali aia tu lah labiah daripado duo kulah. Masuakna aia uduak ka dalam, kalau labiah duo kulah, ndak jadi masalah. Kana masuak jo awak-awak ge, masuak ka dalam kulah gadang tu, bauduak sadang di dalam tu, ndak baa. Tapi aia mustakmal, aia nan dipakai, contoh, aia ko saembenyo, atau kulah awak ketek di dalamnyo. Di sinan awak mandi tu, itu lo aia nan diuduakkan, sampai dunia kiamaik ndak ka sah uduak. Tu namonyo aia mustakmal. A ma nan air musyammas, air yang dipanaskan matahari. A nan kecek an, tahirun mutahhirun makruhun. Suci lagi mensucikan, makruh mamakainyo. Uduak lai sah dek, pi makaruah. A ma nan air mutanajis. Allazi hallat fihi najasatun, yang jatuh ka dalamnyo najis. Caliak bantuaknyo. Kalau lebih duo kulah, itu insya Allah ndak baa. Tapi kurang duo kulah walaupun tidak berubah, yang air ko tetap najis. Duo kulah dalam ilmu fikih 500 liter orang Baghdad. Atau buliah dikaitkan lewat bahasa kubik. Itu. Jadi kalau kurang dari itu, jatuah najis walaupun tidak berubah, yang air ko tetap najis. Jadi mano nan ka diambiak dek awak caro bauduak, yaitunyo air mutlak. Kalau awak tu misalnyo pakai gayuang, indak dia, ditakakuang kateh. Diambiak misalnyo kini ko masuak galatiak tu ka dalam, diambiak lo baliak, tu lah jadi mustakmal itu. Ndak sah uduak awak dah. Iyo. Itu. Jadi, dek awak, tu bauduak. Kemudian, baa pulo caro sumbayang. Kecek Nabi, kalau ndak ingin lapang kubuanyo, tolong bedaan tampek syahadat dengan tampek sumbayangnyo. Sudah awak bauduak ko kan dibaco syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ja'alni minat tawwabina wa ja'alni minal mutatahhirina wa ja'alni min ibadika salihin. Tolong dibedaan syahadat awak jo tampek sumbayang, Pak. Misalnyo kok baruduak di siko, sumbayang di siko, sinan awak bersyahadat. Atau di lua. Janlah tibo di ateh lapiak sumbayang tu. Kegunaannyo apo? Untuk melapangkan kubur. Atau gunonyo. Atau, tapi kalau ndak ingin sampik kubur awak, ado lo caro e. Baa caronyo? Tolong diasak paranggan. Kapatang batang karambia lai salah di lua paganyo. Bisuak lah di dalam paga latak e. Walaupun sajangka, walaupun sameter. Cocoklah seperti itu. Tunggu je lah. Dikapikan bumi nanti. Malahan kecek Allah di hari kiamaik, nanti disuruahnyo manakuak, diambiak, apo ko, bumi ko, dilatakan ka ateh kuduak e. Angku kan iko nan katuju dulu, kini pikua nan lah je. Cubo bayangkan. Jadi, dek awak, siapapun tinggi awak nak ilmu fikih atau ilmu syariat, tu ndak bisa ditinggaan. Jadi, kok ado lo guru mangato ilmu tarikat Syatariah, tapi tambah tinggi tarikat e, tambah baganti sumbayang e. Ndak usah jo baguru ka dakek inyo. Kalau pakaro ilmu nan tinggi, tinggilah ilmu ubilih leh. Indak masuak ka tubuah manusia, ka lubang-lubang pori bisa masuak. Sabalun iblis manjadi iblis, namonyo Azazil, manjadi guru malaikat daulu di langik nan katujuah. Manjadi ubilih karano apo? Karano ilmu banyak baramal ndak amuah. Itu dasar daripado kaji awak. Mungkin banyak lai yang lain-lain, tentang hukum-hukum pakaro ilmu fikih. Ambo raso dan ambo danga tadi jo patang, ampia tiok sabanta di siko mangaji ilmu fikih. Ambo raso kalau itu jo nan ka ambo awai, mungkin pangka daripado niaik awak ko ndak jadi doh. Kan iyo nak? Mungkin kalau itu tu sekedar itulah dulu. Kan iyo nak? Anyo baa bana nan tauhid. Yang tauhid ko baso Arab lo. Dasarnyo wahada yuwahidu tauhidan. Artinyo mangasokan. Yang mangasokan tu baa, ndak ado duo e dah. Tu nan tauhid. Tu mangko sampai wahdatul wujud, we e kafir zindik, ndak tauhid dah. Batanyo murik ka dakenyo, "Ma nan Tuhan, Buya?" "Ko Tuhan," kecek. Tu mangko sirik. Baa mangko sirik? Iko ciek, Tuhan ciek. Bara buah tu? Kan duo. Ah, tu. Tu mangko sampai urang mangecek diri Tuhan itu kapie. Lawan tauhid ko kan sirik. Sirik ko mampasarikaikkan. Kalau tauhid mangasokan. Batanyo murik, "Ma nan Tuhan, Buya?" "Ko nan Tuhan." Iko ciek, Tuhan ciek. Berarti kalah bara tu? Sirik ko. Nyo nan tauhid ko dak ado pakai iko-iko ge dah. Tuhan bana je nyo, tu nan tauhid. Jadi, di dalam tauhid ko, ado limo nan indak buliah. Nan partamo, kam munfasil pado zat. Nan kaduo, kam muttasil pado zat. Nan katigo, kam muttasil pado zat. Nan kaampek, kam muttasil pado sifat. Kemudian, kam muttasil pado sifat. Kemudian, kam munfasil pado af'al. Tu dalam ilmu tauhid, kitab Fathul Majid. Baa kam munfasil pado zat, inyo kecekkan wujuik Allah tu ado lo di nan lain. Contoh Firaun, nyo lah manjadi Tuhan lo. Tu namonyo kam munfasil pado zat. Zat Allah bacarai daripado zat e, tapi ado nan lain nan mamakai. Tu kapie hukum e tu. Kemudian kam munfasil pado sifat. Nan sipaik Allah ko ado lo di nan lain. Ndak Allah punyo, ado inyo punyo e pulo. Tu jan dibuek-buek. Barati lah bakuaso lo salain daripado kuaso Tuhan. Kapie hukum e tu. Sudah ko, kam muttasil pado zat. Ma nan kam muttasil pado zat ko? Inyo kecekkan ateh namo zat Allah ko bajuzuak. We lai bamato pi ndak samo jo mato awak dah, ceh. Nyo lai batalingo lo pi ndak samo jo talingo awak dah. Ako takakun dalam pandirian, ko kapie ko. Ko iyolah ndak samo jo mato awak, tapi bisa Tuhan tu nan dihayalan. Sedangkan zat Allah indak barupo, indak batampat. Ado lo kecekkan kam muttasil pado sifat. Ai sia tu. Nan sipaik Allah Ta'ala ko, duo-duo dek. Barati dalam ciek namo duo sipaik. Ado diagiah razaki banyak, tu kudraik nan gadang e tu. Baa mangko bansaik angku, tu kudraik nan ketek e. Ako ado yang seperti itu, tu kapie lo hukumnyo tu. Pakaro gadang jo ketek kun fayakun jo sadonyo. Ndak ado doh duo-duo ge dah. Nan ciek lai kam munfasil pado af'al. Dikecek ne karajo urang banyak ko ndak sato Tuhan dah. Padahal dalam Quran, "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun." Allah yang menjadikan kamu, Allah pula yang menjadikan karajo kamu. Cubo bayangkan. Sahinggo dalam ilmu tasawuf, zat pado Allah rahasio pado kito, sifat pado Allah nyawa pado kito, asma pado Allah tubuah nan aluih pado kito, af'al pado Allah tubuah nan kasa pado kito. Jadi nan limo-limo ko kalau dalam ilmu tauhid, ko jan dibuek. Jadi baanyo, kalau nan tauhid ko adalah mangasokan Allah ko kalimahnyo la ilaha illallah. Indak ado Tuhan, sia nan adonyo? Allah. Nan Allah tu baa? Indak wakatu lapang jo dah. Indak wakatu tarang jo dah. Indak wakatu urang banyak jo dah. Indak di kampuang awak je doh. Di mano sajo ado Allah. Akan itu. Tapi baa lo ado urang mangecekkan Tuhan ko di langik, nan di bumi ko sipaiknyo. Nan we tingga di langik zat e. Baa lo ka mampacarai zat dengan sifat? Lai ka mungkin garam di sinan tu masin siko? Lai ka mungkin gulo di situ manih di siko? Sedangkan manih tu badirinyo di ateh gulo. Masin tu badiri di ateh garam. Baa mangko mampacarai ni? Az-zatu was sifatu wahid, zat dan sifat adalah ciek. Kok taraso manih, walaupun zat gulo nan nampak, lah di sinan gulo sakali tu. Sabab nan sipaik gulo ko badirinyo di ateh gulo. Hanyo ado lo mangecek Tuhan di langik. Sipaik je di buminyo. Tu lah kanai tu. Sudah tu ado lo kaji mangecekkan Allah ko bersemayam di aras. Aras tu dibuek apo indak? Kan dibuek, nan mambuek sia? Allah. Kalau iyo sinan tampek Allah, sabalun aras ko dibuek, di ma tampek? Ko paralu pikia. Kecek Imam Sayyidina Ali, "Allazi ayyanal aina la yuqalu annahu aina." Dia sudah ada sebelum tempat ada, maka jangan ditanya dia berada di mana. Disambuang dek Al-Hafiz Jalal Abdurrahman Ibnu Hajar Al-Haitami. Maaf, Ibnu Hajar Al-Asqalani. Kecek Ibnu Hajar Al-Asqalani, "Wallahu munazzahun al jihati sittun." Allah itu disucikan dari enam penjuru. Tidak di atas, tidak di bawah, tidak di depan, tidak di belakang, tidak di kanan, tidak di kiri. Jadi, jan diumpukan di ma Allah tu. Oh, jadi Ar-Rahmanu ala arsyistawa. Allah itu di atas aras bersemayam. Tolong dikaji dalam ilmu balaghah. Di dalam kitab Jawahirul Maknun, istawa ko maknanyo istila dan isti'la. Ma nan istila artinyo memenuhi. Jadi Allah ko indak di bumi je doh, sampai ka aras panuah dek Allah ko. Kesimpulannyo, muhitul lil alamin, meliputi sakalian alam. Tu nan Allah. Kemudian makna nan kaduo, isti'la. Yang isti'la ko bertinggi diri. Tandonyo Allah ko tinggi, indak di bumi je doh, jo aras-aras panuah dek inyo. Jadi kesimpulan juo, muhitul lil alamin, meliputi sakalian alam. Jadi jan sampai bapandirian Allah bersemayam di aras, tingga di aras, samantaro aras tu Allah tu nan mambuek. Sabalun aras sudah, di ma Allah tu? Tantu kapayahan tu nan lah di ma tampek e. Kasudahan e sirik. Jadi jan dibuek Allah batampek. Abanyo, caliak Quran yang lain. Apabilo urang batanyo di ma Allah, dijawab oleh Allah, "Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid." Kami ini lebih hampir kepada manusia daripada urek lihirnyo sandiri. Urek lihia nan dibawonyo ka ambo pai, dakek ambo ka inyo daripado inyo jo urek lihia. Kemudian mana Allah? Dijawab lo dek Allah tu dalam Quran, "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Dianya Allah bersama kamu di mana ada kamu. Sadang duduak angkau jo den, sadang tagak angkau jo ambo, sadang babariang angkau jo ambo. Di mana angkau, di mana ambo. Aku tingga di awak lai. Kaji ko. Tapi tolong, batambah kuaik kaji awak, batambah kuaik sumbayang awak. Andak mamparantian sumbayang doh. Babaliak lo ka fikih tadi baliak. Ko ado lo urang lah tibo di pucuak, andak paralu batang dek e leh. Padahal kalau ndak ado batang leh, amuah badaun pucuak tu. Iko. Jadi harus dibarasiahkan pangka sampai ka ateh. Jan sampai lupo kacang di kulik. Pitu nan ambo sabuik. Simpang ampek suko mananti, padang tujuah mangko pinaga. Ubek lakek panyakik pai, jan sampai lupo jo tukang tawa. Ko lah cegak panyakik suhu ndak basapo lai. Paliang kurang baliang ge ukua ge samukuih ge lah, yo tu. Itu mukasuik e. Jadi di siko. Lah, ijan sampai awak ko caronyo jo Allah ko, ijan lapeh kama-kama. Kini di diri awak jo lah. Tu nan jaleh dahulu. Wakatu takabia diangkek, sia nan punyo garak ko? Itu kaji. Jadi, kesimpulan kaji untuak jo Allah ko, yo mutu anfusakum qabla an tamutu. Matikan dirimu sebelum kamu mati. Mamatian diri sabalum mati ko, bah. Urang mati ndak ado sipek nan tujuah dinyo dah. Hayat, ilmu, kudarat, iradat, samak, basar, kalam, ndak ado di urang mati. Kini di awak kan ado, tolong ditanyo diri, sia nan punyo. Awak Allah. Pulang ka dakek Allah ko samaso iduik ko kini. Jadi, innalillahan awak dulu sabalum awak di-innalillah dek urang banyak. Aja sampai bilangan sudah nanti, awak manapek janji je leh. Waso awak lah ka pulang kapado Allah. Boleh pulang diri dulu. Jadi itu mukasuik. Jadi urang matilah nan bisa batamu jo Allah. Innar ruha la yalqar ruh. Sesungguhnya roh bisa bertemu dengan roh. Ado ikan paus ilia mudiak di dalam aia. Unjua anja sari tu kin kamari. Dalam lauik, dalam aia. Batanyo karang ka dakek ikan paus ko, "Ikan paus, bocaliak angkau sarak pagi sampai sore unjua anja jo kin kamari. A nan kau cari?" Dijawab dek ikan paus, "Awak mancari aia je. Lah latiah ilia mudiak lo nyo basobok jo aia lai je." Padahal ikan paus ko di ma tingga? Cubo bayangkan. A nan kecek karang, "Kalau ndak tantu angkau dek aia, ikan paus, tolong angku kalua dari lauik tu dulu. Kalualah angkau dari lauik, tahu angkau mano nan aia je." Jadi kiro ikan paus ko kalau raso tu lah duduak dek, nyo ndak tahu doh samo jo inyo ado aia tu. Kano baa, sakatiko tu we lah manjadi aia tu. Jadi ndak tantu mano nan aia dah. Akan itu. Jadi kesimpulannyo, kalau lah lauik tu lo kan manjadi kapa dek awak, awak kok karam ge ndak tahu awak dah. Sabab nan kapa awak lauik tu. Jadi kama awak jo pai nan Tuhan ko ndak beda dah. Ambo kan dari kampuang ko, tibo kamari. Bocaliak urang tadi sumbayang Allahu Akbar je nyo Tuhan, Allah yo Tuhan nyo. Tu mangko ambo ndak takuik nan tibo di Jakarta ko dah. Kan talok jo ambo galak yo nak. Patuik makan talok jo makan, sabab Tuhan Allah di Pariaman itu jo di siko nyo. A nan ka ambo camehan. Pi kok babeda Tuhan Jakarta, jo Tuhan di Padang Pariaman, yo ragu ka ambo. Tantu maimbau lo Tuhan ambo dulu, untuak bacakak jo Tuhan di Jakarta ko. Kan itu ah. Ai ko ndak ado doh, samo je nyo. Jadi nan kaji ko dek awak, itu tu. Kalau pemakaian ko ah. Lah, kaji ko kalau untuak dipakai, taraki namonyo. Tapi kalau mangaji dari asal kejadian alam sampai kini, tanazul namonyo. Nan tanazul ko baa? Tu untuak kaji. Berdompak sifat jamal dan sifat jalal, mangko bagarak kudarat dan iradat. Sarato mengkhitab iyo Allah dengan kalimah kun, mako mambari bakeh kaduonyo, mako terbitlah nur daripado zat Allah, nur itu manjadi Muhammad. Dari Muhammad, ana minillah wal alamu minni. Aku ini nur Allah, alam ini daripado aku, mangko jadilah alam nan nampak kini ko. Jadi dulu tubuah nan batin. Dari tubuah nan aluih jadi api, dari api jadi angin, dari angin jadi aia, dari aia jadi tanah. Tu untuak mangaji. Kalau untuak mamakai, tolong dibaliakan. Kullu syai'in yarji'u ila aslihi. Satiok suatu kumbali kapado asa. Baa caro e? Dagiang bukannyo dagiang, malainkan tulang dahulunyo. Tulang bukannyo tulang, malainkan urek dahulunyo. Urek bukannyo urek, malainkan darah dahulunyo. Darah bukannyo darah, malainkan api dahulunyo. Api bukannyo api, malainkan a'yan sabitah dahulunyo. A'yan sabitah bukan a'yan sabitah, malainkan Nur Muhammad dahulunyo. Kalau lah tibo di Nur Muhammad, insya Allah tajali sifat zat yang bernamo Allah. Di sikolah kito badiri dalam baibadah. Hakikaik tabuak, maripaik taruih. Nan Allah tu jan diimbau jauah-jauah. Jo awak je. Anyo kini jan dikecekkan awak Allah. La yasirur rabbu abdan walal abdu rabban. Tak mungkin jadi Tuhan menjadi hamba, hamba tak mungkin pula jadi Tuhan. Anyo dek kusuk hamba kepada Tuhan, ilanglah hamba memandang kehambaan hamba, maka Tuhanlah yang nampak samato-mato. Itu bukan hamba ko ndak ado. Kalau dek urang wahdatul wujud ko salah. Hamba manjadi Tuhan, Tuhan manjadi hamba. Ko nan kapia. Sahinggo ditanyo inyo nan Tuhan. Kalau di awak bukan wahdatul wujud, tapi wahdatus syuhud. Wujuik pandangan kapado nan satu, lanyap pandangan kapado nan banyak. Nan banyak ko tetap ado muko ma awak. Tapi di wujuik pandang kapado Allah, lupo hamba ko mamandang kapado hambanyo. Contoh, urang wirik di surau. Ari ujan labek. Nan buya lah tibo, lah taunggun duduak di mihrab. Pina jamaah sorang jo alun ado lai. Buya tu jo bagunyo. Sadang duduak. Nan kecek pangurus musajik, "Nak, ko payuang. Pai caliak ka musajik lah, lah banyak urang tibo." Wirik mah. Balari anak. Atam payuang di lua, masuak ka dalam. Tibo di dalam basobok buya. Buya jo barunyo buya. Ayo. Nak ko pai pulang. Yah. Buya sorang jo nan tibo barunyo, yah. Alun ado urang lain tibo lai. Nan kecek anak ko. Pertanyaan awak kini, wakatu anak ko mancaliak buya ko, apo ndak ado anak ko di sinan? Hah? Wakatu buya tu mancaliak anak ko, apo ndak ado anak ko di situ? Ka lai ndak? Tapi baa mangko anak mangecek ka buya, ka dakek ayah, buya sorang jo nan tibo barunyo, yah. Anaknyo ka ma pai? Ha, kan iko, ah. Jadi kesimpulannyo, anak ko dek kusuak mancaliak kapado buya, ndak tantu diri nan mancaliak. Tu buliahnyo kok kayo. Dek kusuak awak mamandang kapado Allah, lupo awak kapado diri nan mamandang. Itu artinyo tu. Nan anak ko tetap anak tu, nan buya tetap buya. Nan anak ndak ka manjadi buya, nan buya ko ndak ka ciek lo jo anak tu doh. Hanyo baa ciek nan tingga lai. Di ma? Di dalam pandangan. Buya bana jo nan tibo barunyo, yah. Jadi anak tu posisinyo pana. Arti pana ko lenyap tubuahnyo dalam pandangan buya ko nan nyato dek e. Sahinggo nyo sabuik ka dakek ayah e, buya jo nyo nan tibonyo, yah. Anaknyo ka ma pai? Bukan anak ko ndak ado, tapi indak dipandang. Pemikiran tu lah lanyap jo buya ko. Nan anak tetap anak, nan buya tetap buya. Kalau nan wahdatul wujud ko indak, anak ko manjadi buya, nan buya ko manjadi anak tu lo ciek samato-mato. Mungkinkah? Ah, ko hati-hati awak. Jadi kalau dietong bahaso e samonyo, pandian e babeda. Contoh. Ambiak, ko den ambiak saketek ko tu, ko. Nah, ko contoh. Ko galeh duo. Galeh ko samo gadang. Aianyo samo angek. Gulo samo diisi banyak. Samo dikacau. Dirasuan samo manih. Tapi ciek masuak narako, ciek masuak sarugo. Sacaro zahiriah kan yo ndak tahu awak doh nak. Samo jo manihnyo. Samo jo kacauannyo. Samo jo angeknyo. Baa mangko ciek masuak narako, ciek masuak sarugo? Kan iyo nak? Di pandian ko beda. Ma nan masuak narako? Tu kaji narako dulu. Dasar aia ko amba. Lah masuak gulo ka dakek aia, dilanyapnyo sipaik amba aia ko dek gulo, nyato sipaik manih gulo. Aia ko ditanyo, "Angkau raso angkau baa aia?" "Nan raso ambo manih," nan kecek aia ko. Karano wae lah diimbau ne dek urang aia manih. Jadi nan raso angkau baa gulo, aia manih. Tapi baa mangko diagiah gulo, kecek aia ko, nan gulo aia, nan aia ko gulo. Barati aia ko lupo kapado diri, rasonyo amba. Ko nan ka isi narako. Setelah nyato sipaik Allah di diri e, inyo dikecek nan punyo sipaik tu. Nyato sipaik manih gulo ka dakek aia ko lah inyo lo nan manih kecek e. Nan gulo tu aia, nan aia tu gulo. Nan Tuhan tu Muhammad, nan Muhammad tu Tuhan. Ko nan masuak narako ko. Nan kafir zindik tadi ko ko. Ndak sumbayang ko doh kalau iko bantuak urang e. Mun sumbayang ko duduak tagak jo alun tu lai cek. Ako urang e ko. Masuak narako. Manih juo. Tapi nan iko ko baa? Setelah gulo tibo ka dakek aia, lah manih aia ko tadi, batanyo urang ka dakek aia, "Onde manihnyo, sia nan manih ko aia?" "Nan manih adolah gulo," cek. "Ambo raso nan ko iyo manih, karano nyato sipaik manih gulo ka dakek ambo." Inyo ciek tapi duo. A baa ciek e, diminum aia gulo taminum, dicampakan gulo aia taminum, tapi duo. Ma nan duo e? Nan gulo tatap gulo, nan aia tetap aia. Nan Tuhan, Tuhan, nan Muhammad, Muhammad, walaupun ndak bisa dipisahan. Ko nan ka dilapia masuak sarugo. Bakilek kaniang e ko bauduak we e ka. Iyo sujuik e kapado Allah ko e ka. Mangaku jo satariah kaduo-duo e ka. Tu ati-ati awak. Ha, tu ati-ati awak. Mangaku jo ahli tarikaik kaduo-duo e ka. Tapi tolong caliak. Samo jo manih e. Samo jo kacau aia e. Elok jo bantuak e. Galeh pun samo. Tapi tolong caliak beko di dalam bapaham baa ujuik e kapado Allah. Ha, ko saketek beda e. Di ma kanai mako tapak takai ko tentang kaji tanazul tadi kanai. Mako terbit nur daripado zat Allah, nur itu manjadi Muhammad. Inyo kecekkan dari zat Allah ko ka jadi Muhammad ko. Sahinggo kalau lah tibo di Muhammad, tingga Tuhan jo lai. Sabananyo surahnyo bukan seperti itu. Yang terbit nur daripado zat Allah ko, dibuek nur dek zat Allah. Jadi nan Nur Muhammad ko dibuek. Bukan dari Tuhan jadi Muhammad. Kok jadi Tuhan jadi Muhammad, berarti baranak Tuhan. Muhammad anak e. Ah, itu saketek ko kanai e. Saketek ko kanai e. Nyo mangecek terbit nur daripado zat Allah. Itu nan keceknyo. Keceknyo dari zat Tuhan ko mangapiah. Tibo nur tu nan Muhammad. Tu nan salah. Berarti baranak Tuhan, Muhammad anak e. Nyo baanyo, terbit nur dari zat Allah ko, dibuek nur dek zat Allah. Jadi Muhammad ko makhluk. Dibuek. Kan iyo tu, ah? Bukan dari Tuhan. Contoh, buku ini terbit dari Buya Hamka. Malahian Buya Hamka tu buku anak e? Kan ndak ado anak. Mukasuik baa? Buku ini terbit dari Buya Hamka, mukasuik baa? Buku ko dibuek dek Buya Ham. Ah, itu. Jadi di siko kanai e. Urang ko mangaku terbit kecek mangapiah cayo zat Allah, badompak Jamal jo Jalal, tu nan jadi Muhammad. Salah. Muhammad ko dibuek. Alah, duduak ciek tu ah. Kini pakaro Muhammad jo Nabi Muhammad. Aku di siko basabuahnyo beko. Lah, nan Nabi Muhammad ko, iko ayah Abdullah. Induaknyo Aminah. Babeda dengan Nur Muhammad asal kajadian alam. Jan disabuahan. Lah. Ah, caliak. Bilo Nur ko mangko banamo Muhammad, 50.000 tahun manjadi Nur. Badompak Jamal jo Jalal mako bagarak kudarat dan iradat, sarato mangkitab iyo Allah dengan kalimah kun, mako mambari bekas kadonyo, mako terbit nur daripado zat Allah. Nur nan tabik tu 50.000 tahun karajo sujuik mako banamo. Bara kali sujuiknyo? Limo kali sujuik. Salamo 50.000 tahun. Sadang sujuik tu nan dibaconyo dek Nur, "Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah." Arti alhamdulillah ko, sagalo puji bagi Allah, sagalo puji bagi Allah. Dek mamuji Allah karajonyo, berfirmanlah Allah, "Falizalika sammaituka bi Muhammad." Karena itulah aku beri kamu nama Muhammad. Karano karajo angkau mamuji je, tu mangko ambo agiah angkau namo Muhammad. Ajan takana dek awak Nabi Muhammad dahulu. Ai ko dulu. Kebetulan asal kejadian alam ko sanamo jo namo Nabi Muhammad. Ai ko kadang-kadang kalengkong kaji ko. Kok dikaji jo Muhammad, Nur Muhammad. Ah, kecek urang, ma nan tuo Nabi Muhammad daripado ayah e? Tuo lah ayahnyo, a baa mako sampai inyo lo dulu. Ah, kan kacau dek kaji e. Ah, kini kito duduakan. Yang Nur Muhammad asal kejadian alam, sanamo jo namo Nabi Muhammad. Kini baa mako Nabi Muhammad tu Nur Muhammad pulo, bagala baliau Nur Muhammad Ketek. Baa mako bagala Nur Muhammad Ketek, tanpa dikurah diri e, nan we e lah tibo langsuang kapado Nur Muhammad. Sainggo inyo dilapia jo dengan, oh, disenter, ndak nampak bayang-bayang e dah. Atu bagalanyo Nur Muhammad Ketek. Nan Nabi Muhammad ayahnyo Abdullah, induaknyo Siti Aminah. Sanamo namo jo asal kejadian alam, yaitunyo Nur Muhammad. Nur Muhammad ko apo? Namo Nur tu Muhammad. Muhammad itulah namo Nur ko tadi. Tu asal kejadian dari Nur. Itu. Jadi di siko kanai tadi, tibo terbit Nur daripado zat Allah ko. Disangko nai pado zat Tuhan kalua Nur, atu nan Nur Muhammad. Ndak. Yang terbit Nur dari zat Allah ko, dibuek Nur dek zat Allah. Barati Nur Muhammad ko bukan dari Allah, tapi dibuek dek Allah. Hanyo alam. Dari sinanlah dipacah. Jadi langik jo bumi, aras kurisi, luah dan kalam, sarugo narako, tibo di bumi, bukik, tumbuah-tumbuahan, di sinan dipacah. Bantuak ujan labek cahayo tu turun. Itulah nan jadi kini ko. Ako alam namoe. Dipunta alam ko manjadi ketek, ako kito nan duduak ko. Jangguik, ka umpuik paiye. Ka tumbuah-tumbuahan. Darah, apo tu mah? Ka aia paiye. O dagiang, ka tanah paiye. Dipunta alam nan gadang ko, baa bantuak ko nan bantuak kito. Jadi, tu mangko ado kaji Allah meliputi sakalian mamanuih sakalian ronggo. Lah panuah ronggo jo Allah, ndak bisa awak meliputi alam. Itu kaji. Jadi, di siko paralu kito barasiahan. Tu namonyo kaji tasawuf. Yang tasawuf tu baso Arab juo. Tasawwafa yatasawwafu tasawwufan. Artinyo mambarasiahkan ati. Urang nan ka bisa atie barasiah, urang bertasawuf. Manjalankan tasawuf ko bairiang dengan ilmu tauhid. Atun, tauhid mangasokan Allah, tasawuf membersihkan. Bersih daripado sipaik syirik, bersih daripado sipaik batin, barasiah pulang kapado Allah. Tauhid juo lagi. Jadi dek awak, itu tu nan paralu. Ijan sampai bakecek tadi, oh, nan Allah ko jauah dari awak, ndak. Kalau nak jo Allah, ndak ka pandai awak manga-manga. Mutu mah urang mati tu, mato elok jo nyo, baru ndak bisa maliek. Urang mati talingo ndak usak, kiro baa mangko ndak bisa mandanga. Samo jo talingo awak bantuaknyo. Barati buliah ndak mandanga, awak mandanga. Atu mangko hayat, ilmu, kudrat, iradat, samak, basar, kalam tu Allah nan punyo. Ndak awak nan punyo. Ako kaji iduik nan ka dipakai, mati nan ka ditompang. Di dalam payuang la ilaha illallah. Ajan awak babuek syirik. Itu tu. Jadi, awak apo lagi di rantau ko, mungkinnyo guru-guru nan di lua, di dima banyak tibo. Kok dapek guru awak iyo banyak, sabab Imam Syafi'i tu guru banyak. Tapi tolong dicaliak sia nan patuik dipagurui. Ibaraik awak manompang kapa atau sampan ka subarang, caliak dulu tirih sampan ko indak. Lah jaleh sampan tirih tu awak sato lo di dalam. Kok karam awak jo sampan ko beko. Iko nan paralu bana. Jadi nan tadi tu wahdatul wujud jo wahdatul syuhud ko, ko tipihnyo. Di siko kito paralu ati-ati. Tapi kalau mangaji pakaro ilmu ketuhanan, yang jalan nan tarekat yang paliang kokoh yaitunyo sumbayang. Sabab tarekat ko baso Arab artinyo jalan. Jalan kama, jalan manuju Allah. Jalan nan paliang kuaik adolah sumbayang. Oh, banyak namo tarikaik kini, batua. Tarikaik ko wakatu bajalan banyak anyo. Kalau lah tibo ka baru tujuan, dak ado tarikaik lai. Sabab tarekat tu bukan tujuan, tapi sabuah alat untuk manyampaikan kapado tujuan. Kalau lah tibo kito ka dakek tujuan, nan jalan dak ado lai. Ado tarekat Naqsabandiyah, ado Samaniyah, ado Saziliyah, ado Syattariyah. Bilo masuak banamo, ado Qadiriyah, samaso bajalan. Kalau lah tibo di alamaik, nan tarikaik ko ado se lai? Ndak ado lai. Tujuan tarikaik ko samonyo Allah. Kalau lah tibo di Allah, jan bajalan jo lai. Nah, samo ka musajik ko. Ado nan di sinan jalan yo. Ado nan dari situ ah. Tapi lah tibo di musajik, bajalan jo awak lai. Ndak ado carito lai. Jadi, tarikat ko malakik tibo di tujuannyo. Tu mako Allah mangecek, Nabi mangecek, siapo nan mangana diri, mangana Tuhan. Sia nan lah mangana Tuhan, aruih lupo kapado diri. Baa mako lupo ka diri, jan-jan diri tu nyo Tuhan namo ko. Tu mako dilupoan diri. Jadi, carilah aku, mencari aku dengan aku. Kalau bertemu, itu bukan aku. Batua, sabab bertemu tu duo, paling kurang. Ciek nan manamui, ciek nan ditamui. Tu mako Allah mangecek takah tu. Carilah aku, mencari aku dengan aku, kalau bertemu bukan aku. Bayanglah. Abah Hati-hati. Nyo Kolah nan dikato Takah ko dibawo badai-badai. Lai mangok jo kateh ka bawah. Oh Allah, Allahu. Diisi angok ko dengan kalimat Allah. Diisi dengan kalimat Allahu. Ai, oh, nan kaji dek awak iduik nan ka dipakai mati dek kito. Tapi nan tantang iko ndak ado, nan kareh itu jo nan bapanggakkan tolong. Tu ilmu dunia. Nyo ka dapek iduik dipakai mati ditopang. Ai, ko nyo baa awak lamak jo Allah Taala. Jadi ilmu tauhid, ilmu tarikat ko mamparatek ini jo ilmu fikih ko. Ha. Fikih dengan tauhid ko nan sabana beda lua jo dalam ni. Kalau nan bae samo je. Contoh, kalau durian kulik lai amuah antimun isi e. Kalau durian kulik isi apo? Biasanya kalau kulik pisang isi e. Ah, kok nampak mano nan syariat itu pulo isi nan hakikat, nan tauhid. Ndak babeda kan? Nyo bedanyo ciek di lua, ciek di dalam. Nah, itu artinyo tu. Dulu lah syariat daripado hakikat. Kalau ndak, ma lo tampuak nan ka dilatakan kalau ndak ado bakulik. Ndak ka mungkin isi pisang tu jo dakek tampuak tu pakai jari tagak ko. Ndak ka mungkin. Pasti jo kulik ko dulu nan batampuak ka dakek pisang ko tadi. Nah, jadi untuk hubungan kito dengan Allah ko, syariat ko mampakuek hakikat jo makrifat. Mengamalkan tauhid jo tasawuf ko jo ilmu fikih tu. Jo syariat. Ndak bauduak ge awak. Ah, beda awak jo urang kafir. Cubolah bayangkan. Urang Kristen dah tahu bauduak, awak indak bauduak, beda. Ah, jadi, ikolah nan paralu kesimpulan-kesimpulan nan ka dibaco. Kok ambo baco nah dari pangka tentang batang tarikat ko beko, samantaro jo wakatu awak mungkin nan sadang bakini-kini. Kan iyo nah, ah. Ya. Ndak ka mungkin awak balega nah mangaji ko lah. Jadi kesimpulan-kesimpulan lah nan baambiak tadi. Tapi di antaro nasakah aia ko tadi, ko tolong dikana-kana bana. Sabab banyak marajalela nasakah iko. Nah, kan itu. Mangaji awak ka sinan kiro lah kanai lo, urang ko dek kanai itu. Awak lah pai sumbayang buya, we duduak jadi lapau nyo mailak lo dari awak. Kecek wak ko lai samo di musajik jo awak, kiro indak. Lah masuak lo sumbayang asa awak, lah danga lo urang azan dicaliak inyo takah tu juo. Amalahan nyo sabuik takah itu kok sumbayang nyo kaji, sumbayang ka sumbayang nyo, malu tu lai. Jadi apo kaji nan sabananyo? Ha, hati-hati ko. Baru ko baru mangadu urang ka dakek ambo di Bengkulu. Ha, dibarasiahan lo kaji. Jadi samo jo manih. Takah ko lo kaji, badantang-dantang lo bunyi. Ha, tapi tolong hati-hati. Imam Syafi'i tu banyak guru. Malahan dulu nan mangecekkan, kalau lah baguru ka dakek ambo, ndak buliah baguru ka nan lain lai. Itu namonyo sombong. Sampai di manalah ilmu awak ko? Sahinggo lah baguru urang ka dakek awak, ndak buliah baguru ka nan lain. Jadi nan awak ko sia? Awak ndak buliah sombong. Sombong tu Tuhan apo? Mangalo pakaian Tuhan nan dipakai dek awak? Ambo kalau di ambo lain. Ambo dapek dek murid awak ko banyak dek guru e. Indak dapek dek awak, dek dapek dek guru lain, ado aja dek lo ka dakek awak batambah lo ilmu awak. Takah tu neh. Tapi kok awak sorang jo guru e, tantu bodoh taruih murid awaknyo daripado awak. Anan jo awak-awak, bilo lah ka batambah ilmu awak. Mun murid ko di bawah awak taruih. Hanyo ka dapek murid ko baguru lo lah ka nan lain, indak dapek dek awak, dapek di nan lain, amba aja lo ka dakek murid tu. Aja lo dek lah, nan indak dapek, itu neh. Ko kalau baguru ka dakek ambo, ndak buliah guru, itu sombong. Padahal ilmu awak apo nan lah? Lah bara buah kitab nan dibaco dek awak? Lah bara buah kitab nan ditulih dek awak? Diakui je lah bahaso awak ko hamba. Urang itu. Ambo di pesantren bana takah tu. Murid ko musuah. Jan sampai ka buya jo mangaji. Tolong dituntuik nan lain lah dapek, bisuak babaliak kamari agiah lo ka buya. Awak ndak ka baranti manuntuik ilmu ko doh, walaupun sampai mati. Aku awak bana jo gurunyo, tantu di bawah awak jo ilmu e tahu nyo. Samantaro ilmu awak dangka lo nyo. Atu nan sombong namonyo. Ndak buliah. Kalau ambo urang mangaji jo urang lain, ambo tangah duo ribu guru e sudah ko. Yang pantiang ako nan basabuik tadi. Atu nan basabuik tadi, caliaklah ma nan ka dipagurui, ma nan ka dipakai, ma nan ka diindak, tolong caliak. Kok ado kaji nan maningga sumbayang, walaupun mamatuih kaji sakali-kali jan, tu ndak kaji tu doh. Itu nyo tu, nyo tu. Sadang Nabi Muhammad dijamin masuak sarugo sampai bangkak batih dek sumbayang, awak di ma baru? Atu nan kaji. Sumbayang ko nan sabana tarikat. Labiah daripado mangaji ko. Mangaji ko mambaco assalamualaikum, urang bajawab ajo dek awak tu. Sadang sumbayang. Atu ka babayo neh, hubuang kito jo Allah dalam sumbayang ko. Manyapo urang ndak basabuik doh. Maimbau urang ndak bajawek doh. Mambaco salam urang ndak bajawek doh. Takah tu bana kalau dalam sumbayang hubuang awak dengan Allah. Akhirnyo itu bana nan ka ditinggaan. Bilo baso jo Tuhan ko lai. Kalau dia tahu. Ko takah kini kan mangaji namonyo ko. Ado imbau ambo urang, "Buya, iyo," kecek ambo. Manjawab juo ambo baru. Bayanglah tu. "Assalamualaikum," kecek urang. Ado jawab juo, "Waalaikumsalam." Tapi kok sadang sumbayang, lain namuah presiden baco assalamualaikum. Ndak ka dijawab, kena awak doh. Takah tu serius awak jo Tuhan. Akhirnyo ado lo kaji, kok sumbayang jo anu tu lai. Jadi kaji nan mano lai? Aku tolong hati-hati. Baguru-guru lah, carilah banyak, tapi kalau ka maningganyo, ambo angkek tangan. Kok ado nan basobok takah tu bisuak, tolong buang kaji nan dapek di ambo dulu. Takah tu lo pasumpahan e. Baguru lah kek baliau. Tu lo kaji e. Kok ado nan taranga-taranga, buang sado e. Pailah. Oh, parasaan ambo samo jo baguru jo Firaun jo tu nyo. "Ana rabbukumul a'la, saya ini Tuhan angkau nan maha tinggi." Tu nan sirik tadi tu. Kam mumpasil padosan. Tu. Jadi banyak awak ko hamba. Ambo basobok juo. Jo buya lah takah. Tu nan basobok itu mah. Sumbayang ko duduak tagak jo, alun tu lai buya cakap. Tando maripaik lah putuih, dipiciangnyo mato sudah sumbayang. Jauah, Bang. Kok takah tu bantuak Buya, dak putuih maripaik. Hanyo putuih saraf. Saraf Buya tu putuih, yo takah tu bantuak sumbayang. Mangaji ko, ko nan Tuhan. Iyo Buya nan Tuhan, iyo cek. A ma nan tuo Buya daripado induak Buya? Tamanuang. Tuo lah induak amonyo, samantaro tuo Buya nan Tuhan, nan induak Buya Tuhan sia? Cubo jawab. Nyo mangaku diri Tuhan. Ambo tanyo ciek, ma nan tuo Buya jo induak nan malahia Buya? Tuo lah induak amonyo je. Ah, kalau Buya Tuhan, induak Buya ko Tuhan sia? Sabalum Buya lahia. Ah, barati Buya anak urang dak batuhan. Ah, ko mako takah ko bantuak e, jawab. Digisiang e, dibae e, ditahalian e, ah, sampai 3 hari. Alhamdulillah, tu lah. Iduik inyo mako tibo lo di siko. Awak e. Ako lo yo batua kaji e, manga urang ditahalian e. Mau awak Tuhan mah cabuik je lah awak tu. Iyo, iyo, iyo. Manga bacari na urang baso samo na. Ako baimbau jamaah. Kito mantalian Buya tu, baisi talian Buya, talian mati. 3 malam bo ditutuih e. Ah, bulan bisuak ambo diimbau lo dek urang caramah ka baliak. Tibo ambo di sinan, ah, kecek urang tu, "Buya, iduik jo Buya baru." Baa mako takah tu? Inyo lah nan mambaco ka awak murik e ko. "Buya, kami talian, talian mati bulan patang, Buya. Awak sato lo surang, minta maaf. Minta maaf, Buya, aja ka awak." Anak kualai ka guru namo e. Ari sabuik dek awak sato lo. Iyo. 3 malam lo awak mando talian, Buya. Kecek ko mati, Buya, gitu. Ah, kalau iyo wae padingian dek batua, kan ari tunggu tigo urang, baso samo lah. Putuih ajo lah, kun, mati, payakun jawab. Ah, cubolah. Iyo. Ah, jadi itu. Ah, tolong hati-hati. Kalau memang untuk manjua akidah, kalau nak mangarati mursyid di hukum fikih, aku nak babayo. Kalau dari janjang nan kalimo jo kateh, nak manampuah janjang satu, bak anak fikih, aku nan paliang babayo. Paliang babayo. Aku hati-hati awak. Awak harus dari satu dulu mulai. Baa caro bauduak, baa nan syariat, baa nan hukum takah ko, baa nan hukum iko, ko dikaji sajo. Marosah dalam hukum fikih, baa lainyo ka dakek ilmu usuluddin, amangku dinaiakkan iko. Insya Allah, ambo satau ambo, wakatu padi babuah, indak isi dulu nan tumbuah, kulik ko dulu. Iyo apo indak? Lah lamo dulu kulik tu manjadi kulik, mako ciek-ciek timbua isi. Kan iyo nak? Sabana-bana saba bana kulik ko sabananyo. Setelah wae ditumbuak, isi diambiak, nan kulik ko dipandam. Habih kanai baka, kan iyo nak? Ah, itulah. Kalau dietong. Tapi dek awak, siko nan paliang banyak. Mulo basobok dek ambo. Urang nan takah itu tu mako sampai kalau ateh namo nasihat atau baa namo. Apolagi kok ado kito nan mudo, hati-hati. Ai, kadang-kadang ibo mangaji di sinan batuntuik ilmu nan lain. Baa caro maminjakan pangka lidah, buya sadang mangecek atau kaji nan dituntuik e. Mulai mangaji awak dicubo maminjakan pangka lidah awak dari jauah. Itu mah karajo. Ambo panah ampia baku ampeh jo buya tu, ambo ndak ka ambo sabuik namo e. Awak mandanga, sudah caramah tibo di panginapan, tibo murik e. Buya manyuruah datang ka rumah, ya, ka surau bisuak. Jadi, awak datang. Tibo di sinan ambo dipatakuik. Ko nan tingkek tigo buah buya. Ado 40 urang isi ko sagadang-gadang turun paruik e je. Badan e je. Barati kan jin tu. Ah, tabuka rasio. Dipatakuik e ambo. Ado 40 sagadang-gadang turun badan e je. Ambo jawab, kedatangan ambo kamari buya, iyo ka basobok nan juo nan 40 tu. Bae je. Oh, ndak bisa kini doh, cek. Ai, patang kami malam Jumaik je, cek. Ah, batukar sakali. Nyo ko dapek kini ko angkek tangan dulu. Ampun buya, anda talok atung makan. Atu dulu. Ah, jadi, di siko kito hati-hati, apolagi di zaman kini. Jan sampai manjua-jua namo tarekat, samantaro caliaklah pangamalan. Ah, itu pasal. Musajik ko untuak baibadah, musajik ko untuak sumbayang, Musajik ko kalabiahan urang Islam, jo suci awak, jo bauduak awak, jo itu nek kaji ko dibawo. Mangamalkan tarikat ko jo syariat, iyo jo sumbayang tu awak bauduak. Ah, itu nan kaji kito. Ah, jadi ambo raso, kok ado raso nan taraso-raso paralu nan ka ditanyo, tanyolah. Di mano nan indak raso doh, ambo maagiah-agiah paham nan takaik. Kok ado nampak di YouTube bagai kaji, yo bialah. Kok ado nan indak elok raso e, yo buanglah. Kok ado kaji nan indak dapek paralu ditanyoan, ah, nanti kan bisa. Kok di WA sagalo macam tanyo. Ah, itu jo tu, jo tu. Ah, nan ka disudah lo kaji malam ko, tantu ndak ka ado ka mungkin. Baa lo kaji ko sudah e. Kayo ndak? Hanyo, ah, hanyo gambar-gambarannyo, itulah nan dibaco tadi, itu namonyo tingga dek awak mamakai. Dimakan nai mako takako, itulah tasabuik tadi, karano salah surah di asal kajadian alam. Nah, itu tu nyo tu. Oh, buliah mangguru lai rancak, banyak nai guru. Nan pokok caliak guru tu, lai ahli ibadahnyo, lai ahli tauhidnyo, lai ndak manyalah jo hukum fikih parangainyo. Contoh, baa? Di dalam hukum Islam ko, urang laki-laki ko buliah babini ampek sakali pakainyo. Kok ado lo e mangaku syekh, tapi bini e tujuah sakali pakai. Walaupun we e syekh, hukum fikih lah dilanyau ni. Dalam Quran baco, "Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba'." Nikahlah perempuan ko duo-duo, tigo-tigo, atau ampek-ampek sakali pakai. Kecuali dicarai, dipakai, dicarai, pakai, bana ko batujuah. 2000 ge baiklah, ndak jadi masalah, tapi takah tu. Carito e. Kalau ado nan sakali pakai, we e syekh keceknyo, atau guru, tapi tapakai bini labiah dari ampek, limo, anam, atau tolong. Walaupun hebat nah hakikaik e, samantaro Quran nan dilanyau e. Tu nak batua. Ampek je tadi buliah, ndak tamasuak. Yo, itu bateh, kok sakali pakai. Sakali pakai. Ayo, iko ado lo bakecek tadi, dapek kaba baru lo, wak, wak. We syekh, ah, guru e, murid e baribu, ah, bini e anam kecek. Sembilan. Ah, sakali pakai, ah, bara pun ka syekh e, walaupun jangguik e ko ditolong e dek urang batigo, mambawo e dek banyak jangguik e tu e. Ah, nan kaji nan takah tu, maaf. Nauzubillah min zalik. Tu nak kaji. Sabab kito jo syariat ko lah diatur dek Quran jo hadis. Ndak bisa awak malampau-lampau. Nah, itu tu nyo tu. Jadi, ya, masalah mako takah tu kajian. Sabab iko di Jawa ko nampak namo. Sagalo ado je kan. Itu mako takah tu. Ah, jan-jan mako awak masuak ka dalam tu. Ah, kan iko lah. Ondeh iko santiangnyo, di takah ko, ko bisa baranti dek. Iko ko bisa tunduak, tolong hati-hati. Karamaik jin jo karamaikatullah tu babeda. Ah, tu hati-hati. Contoh, ah, ko sakali ah, ko ambo ndak ka baco nan lain, tapi pangalaman lah. Nan baliau ko lah banyak murid. Kaji ndak lo banyak lah. Bicaro e, dikabek tangan e takah ko, ah. Dikabek kaki e ko sado e. Basuruah inyo tu di dalam kalambu. Abeh ko alah etong anggak 5 minik, anyo bajalan jo kalua sorang, anak tali tu lapeh. Itu jo kajinyo. Sudah tu kaji bagak, urang baduo baru. Ah, caro mano nan baru tu nyo bakabek tangan, kabek kaki. Abang masuakan inyo ka dalam kalambu tu. Tunggu sabanta. Alah lapeh nyo mako lah bisa kalua. Urang nan awam, ah, baduyun baru. Jadi, tabahas suatu kali peristiwa, dek lah takah tu nak bunyi, eh. Ah, tabahas lah takilek tu, dek kito tibo di sinan. Sudah dikabek, nampak jin tu tibo. Ah, dek awak, iyo caro ilmu awak, lai pi nak basambuik ko kan. Ah, cubolah cubo den pilin. Masuaknyo ka dalam ko nyo den badok. Tapi nan lain ndak tahu dah. Latiah manunggu syekh pun ndak kalua-kalua. Banyak je. Ah, ko hati-hati kito. Hati-hati kito. Ha. Batua lah mu nak buya ko ndak kalua ka juo. Di ma kalua? Mu jin itu sampai di sinan. Ado ambo takah tu. Ambo tagak ano, main eh, tak cubo je. Ko sampai tu, beko ambo sampai. Ko ndak manjadi abu, manjadi api je. Ayo bacaliak lah takah tu. Mamanuang jo mancaliak dari jauah, urang lah latiah manunggu dalam, batua ndak kalua, biaso 5 minik lah bajalan kalua. Iko lah satangah jam anu mancaliak, kiro takah iyo tali tu bagunyo. Ana malapeh ni tadi, itulah nan jin nan tibo. Urang nan indak tahu dek karamaik buya ko, sainggo tali lah dikabek lapeh, aku hati-hati. Jan murah-murah jo mangecekkan kasau, mangecekkan karamaik. Ah, itu punyo karajo, jin tu punyo karajo. Ah, tu mangko dicaliak sanadnyo, dicaliak caro baru. Kalau tibonyo mangaji kitab, lai mangarati di kitab. Jo Quran lai tafsiriah, jo terjemahnyo lai duduak. Ilmu qawaid jo nahu saraf lai mangarati. Hukum fikih mazhabnyo apo? Kok Syafi'i mazhabnyo lai jaleh kitab Mahalli, lai tahu kitab I'anatut Thalibin, lai mangarati kitab Sarkawi, lai tahu kitab Al-Bajuri, lai lalu Matan Takrib, lai lalu Fathul Karim. Kalau nyo tauhid lai jaleh Imam Asy'ari, kalau nyo tasawuf mah Imam Al-Ghazali, Ihya Ulumuddin lai jaleh dek inyo, ajo takah tu nek dasar. Ako sanad hadis lai di ma pulo dapek. Ako lai takah tu abah guru lah. Atau mangaji. Tapi kok mancaliak tuah-tuah ajo baru, nan takah tadi contoh eh, untuak mah. Urang dek baduyun-duyun dikit, di bahu elok, bah. Bagurulah kito ka sinan, buya. Ambo amuah jo bagurunyo kecek ambo. Ambo kalau kalai beko ambo amuah jo bagurunyo. Ko dapek banyak guru ambo. Apailah, buya. Bakabek, elok jo kaluanyo. Jadi, cek ambo. Apai ka sinan baguru. Ah, mulailah dikabek dalam. Akhirnyo paja tu ado baduo jantan batino. Ah, itam jo bantuak eh. Aka masuak ka dalam tangah lapeh ne. Anak lain lah tahu dah. Ado cubo dah, wah. Masuaklah, cubo. Samasuak dalam kundak manjadi abu, kundak manjadi api, cubo. Hanyo pasumpahan ne ado. Buya ko saliah nan maaja. Kok sipaik antu jo ko takah ko bantuak eh aja. Alapianyo nan takah ko, ko caliaknyo di dia, nak ka talok deh dah. Atu kaji buya ko saliah karamaik tu. Ayo nyo, takah ko nyo. Dia managak tu sudah. Ah, cubo tu. Lah satangah jam nan gaek ko dak jo kalua dah. Kasudah lai bakabek, masuak bakabek lo kalua baliak. Tukang lapeh ni dak ado. Ah, jadi jan murah mangatokan kasau, jan murah mangatokan karamaik. Hati-hati. Ah, tu tentang mangaji lo baa nan karamat jin. Nah, itulah. Nah, jadi, dek awak nan basamo, a guno mangko ambo ko mangaji takah ko. Ambo ndak suko lo doh kito ko sasek. Ndak lo manyuko dek aliran awak ko salah. Itu nan sabana isi. Tapi kalau ndak panah lo kito basuo doh, ndak jadi masalah. Awak dek lah panah basuo. Kalau ndak mau sampaikan nan iko doh, ambo dihukum Tuhan lo nanti di ari kiamaik. Ah, kok lah salahnyo, lah sudah iko. Ah, tu ndak tangguang jawab ambo lah kan itu nah. Ah, itu tu nyo tu. Sabab ambo mangaji sekedar itu dan pengalaman nan lah basomok sajo. Ambo banyak. Kalau ndak ado lah ilmu nan takah ko, ah, alun tantu kito ka basuo sampai kini. Di Tanjuang Pinang dukun pawang lauik malapia. Kalau iyo Ungku Padang ko, cubo-cubo je. Alhamdulillah. Nan maikuik ni Sunan Bonang kecek. Takah tu parasaian. Di Batam, perkumpulan dukun-dukun. Wak kaji kecek wak kurang kebanyakan. Kiro ado lo di Batam tu persatuan dukun-dukun. Kiro nan maimbau awak ko Haji Alimin ko dukun weh. Abah kecekan buya. Wak mangaji bisuak buya. Mangaji diri jadi kecek awak. Sanak famili buya jadi. Tibo di sinan. Ndak tangguang-tangguang bantu bae dah. Tak apo-apo, polah nan dililik, nan dipinggang bagai. Ado nyo jangguik balapiah-lapiah. Ado nyo nan ka sapu takah ko satinggi ko topi. Alah basuo deh. Macam-macam kapandaian eh. Ado nan kurisi di takah iko deh tabang. Ado nan pisau di takah iko deh tingga apo ajo lai. Awak dikaji dek awak pakaro sumbayang. Rukun 13. Alah sudah mangaji. Atu alun kaji tu lai. Ha, kan iko. Kalau nan kaji, iko bantuak. 20 urang banyak, mungkin banyak daripado awak. Itu jo kapandaian sado eh. Di takah iko ne, tacabak. Oh, nan kaji. Jadi, nan kecek awak takah. Nan kaji ko, kaji ketuanan tu nan sabana. Nan kaji ko nyo dipacaliak-caliak dek ka pandai dek. Jadi, nan kecek ambo, kalau apak-apak pacaliak sadoe alah. Kalau ambo liek nan sajak tadi, ado nan rantiang kayu, ado nan daun kayu, ado nan pucuak kayu, tapi nan batang alun. Padahal rantiang tu kalau ndak batang, ndak ka tumbuah rantiang. Daun kalau ndak batang, ndak ka badaun. Nan batang alun ado sorang. Tantu batambah naiak darah, eh. Adi cubo dulu nyo, kalau ka mancubo, jan sorang, ka sado alah nyo bayang lagi. Ayo batakah tu baliak. Kalau nan kurisi tu ndak ado Muhammad di sinan tu lah. Sipaik Allah ndak ado nan tajali, ako nan tajali, cubo. Ayo takah tu mancubo ilmu ketuanan Allah. Dicubo ndak buliah dah. Tapi kalau tasasak, kapia hukumnyo kalau manyarah. Alhamdulillah, ndak apa-apa. Malah urang tu jo sudah mangango, namo tatutuik muncuang lai. Tangango jo takai kuah. Dibawo mangecek, namo tatutuik. Mangango taruih jo. Dibawo urang dapat ndak tahu namo lai. Atau macam tu aja. Ado lo tu takah tu. Sia nan mambuek? Allah Taala nan mambuek takah tu. Ndak awak, ilmu ndak ado dek awak. Tapi kalau Tuhan Allah bakandak, jadi. Itu panahnyo. Jadi, dek awak nan basamo, itu je tu. Paelok jo lah sumbayang, banyak jo lah zikir awak, banyak-banyak salawat kapado Nabi. Jo itulah hidayah jalan caro batulang. Okok jo Allah awak, awak punyo nyawa, zat di Allah rasio dek kito, sipaik di Allah nyawa dek kito. Lai nyawa tu naiak ka ateh ka bawah ko, isilah dengan Allah, nyatuan dalam diri di sinan, insya Allah. Nan awak taraso lah jo Allah, ko ndak kayo. Itu je tu. Ado sakiro-kiro nan ka batanyo? Kalau lai ado jadi. Kalau indak doh, alhamdulillah, kan alah. Tando namo tibo di, namo ko? Tangerang, Tangerang Selatan, ya. Alah. Kalau batanyo raso banyak, cuma ndak sadar je, Pak. Iyo. Jadi. Mohon maaf ya. Ado yang komen di live batanyo. Cubo baco ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Buya. Batanyo ambo tentang penjelasan ayat iko ciek, Buya. La yalsul sholati bil ma'rifat. Ayat iko mangatokan tidak sah sholat itu tanpa mengenal Allah. Mohon penjelasannya, Buya. Batua. Itu pas bana tu. Indak sah solat itu tanpa mengenal Allah. Kama ka disambah dek Allah tu, nah, ndak tahu, eh. Pas tu mah. Kalau manuruik ambo tu ndak paralu disurah lah. Pas. Tidak sah solat tanpa marifatul mengenal Allah. Kan iyo. Pandang baalamaik. Tembak baalamaik, pandang batunjuak. Alamaik tu bana indak ado. Batua tu. Nyo batanyo ka dakek urang, sia nan disambahnyo? Allah Taala, dek Allah tu ndak tahu dah. Mangai. Jadi dalam ilmu tarekat tu batua. Mungkin ado mukasuik ko kali ko kan ado nan sumbayang bakana, kan ado tu. Ado, ado. Kan ado sabagian juga. Iyo. Kan ado sumbayang kan. Indak sumbayang tadi. Ai. Mungkin bisa. Indak sah sumbayang tanpa marifatul, batua. Tapi dikaji kaduo. Ya. Indak sah sumbayang, ado duo sumbayang tu. Ado sumbayang ko baa? Ha, bawakatu, banamo, barakaik, kan tu nan sumbayang. Mako ujuang tadi, tanpa mengenal Allah. Dalam sumbayang ko lah, kalau ndak tahu dek Allah, ndak sah. Batua. Ijan sampai pangkai ditingga, indak sah sumbayang tanpa mengenal Allah, berarti baa? Mangana bana aja nyo. Berarti ndak sumbayang tadi. Jadi tolong, nan ateh namo hadis atau ayat, itu jan dipotong-potong. Samo dengan Quran, "Aqimis salata li zikri." Dirikanlah solat untuk maingek Aku. Akan ingek disuruah dek Allah Taala nya. Itu salah surah. Pangka ayat, "Dirikanlah solat." Tu dulu. Karena guno solat tu untuk mengingat Aku. Jadi, caro maingek Allah tu jo, tu surah nan tapek. Kalau dia nak dirikanlah solat untuk maingek Aku, akan maingek, ya. Kama baitu. Jadi, surah Quran ko jan ditukar-tukar. Jadi, itu mako itu kecek mo. Kalau dengan ilmu balaghah, kalau dengan ilmu mantik, kalau dengan ilmu kawaid, nahwu jo saraf, nan ateh namo surah-surah apo ko ndak bisa dikecoh-kecohan. Ndak bisa dikecek-kecek. Itulah basobok namo tu. Caliak dalam surek Taha. Sumbayang ko kan maingek Tuhan aja. Aqimis sholata li zikri. Sumbayanglah untuak maingek Aku. Kini lah ingek awak. Apo jo lai? Kalau sudah dek urang mandanga, tolong dikaji. Aqimis sholah. Aqim tu fi'il amar. Artinyo perintah, dirikanlah oleh engkau akan solat. Berarti apo dulu perintah? Mendirikan, tolong kaji dulu baa caro mandirikan solat. Kana guno solat tu, li zikri, untuk mengingat Aku. Jadi caro maingek Allah ko jo solat. Ah, tu namo tu surah. Ah, caliak terjemah, caliak sarah, ah, caliak makna. Ah, jadi indak buliah dikalencong-kalencongkan hadis tu, walaupun bahaso bunyi samo. Ah, itu. Iya. Tidak sah solat. Tidak sah solat tanpa mengenal Allah, kan itu, ah. Itu batua. Nan disambah tu Allah Taala, kini jo Allah tu awak ndak tahu, iyo nan batua. Manyambah sia awak namonyo. Maka itu kaji. Ah. Sabab bakecek tadi, sabuah saketek lai, Zinnun Al-Misri pernah ditanyo, "Ya Zinnun, bima arafta rabbak?" "Eh Zinnun, dengan apo engkau mengenal Tuhan engkau?" Dijawab dek Zinnun Al-Misri, "Araftu Rabbi bi Rabbi, laula Rabbi lama araftu Rabbi." Aku kenal akan Tuhanku dengan Tuhanku, jikalau tidak Tuhanku, aku tak bisa mengenal Tuhanku. Ah, itu ayat itu acok dipakai tukang ubek bagitu, kan. Jadi, ada ayat nan disampaikan beliau tu, sapanjang awak mangikuti, anu kan, acok dijual tukang ubek. Iyo, ka kama-kama bawa lah deh, nan jaleh dah awak takako. Kalau ndak jo Tuhan, mangana Tuhan ndak ka tahu. Kini ndak kenal jo Tuhan, iyo ndak sah. Adalah tu ilmu tauhid, ilmu tasawuf. Yo. Tadi memang ado rencana tu pertanyaan, satu pertanyaan. Tapi karena ado masuk pertanyaan yang sebentar, iya. Jadi ambo manambah pemahaman atau pertanyaan terhadap masuk ka tema tu dulu kan. Iya. Jadi di dalam tadi kan disebutnyo tidak sahnya salat tanpa mengenal Allah. Kan katanya dah, itu kan betul kan, ya? Iya. Jadi di dalam hal iko ko, di dalam ilmu tasawuf ado tingkatan untuk mempelajari ilmu syariat, hakikat, tarekat, makrifat, ado tadi kan. Dan di dalam hal iko ko, kan jalan tibo tadi kan. Di dalam jalan ko tadi, sampai makam-makamnyo tingkat syariat. Itu menyembah kepada Allah, baa caro pembawaannyo. Di tingkat tarekat, baa lo nan sampainyo kito kesempurnaan menyembah kepada Allah. Dan di dalam hakikat, baa lo sampainyo kito menyembah kepada Allah. Dan di dalam makrifat, ado disampaikan bahwa nyato sabananyo Allah nan disembah. Kalau ndak nyatonyo Allah nan disembah doh, atau ndak jaleh doh, mako salat tadi berarti ndak sah. Jadi, mohon penjelasan dari Buya, di dalam kito melaksanakan mencari kesempurnaan di dalam salat, yaitu tujuannyo untuk menyembah atau mengingat kepada Allah, arah ma makam latak-lataknyo, di kito manamakannyo di dalam salat tadi, di dalam aliran jalan syariat tarekat sampai bermanfaatnyo kito kepada Allah. Nah, itu dulu manyambuang nan sampai nan tadi tu, ya. Kan nambah. Iya. Salam, ya. Kalau nan sabananyo kesimpulan jawaban nan tadi, baiak antaro tarekat, hakikat maupun makrifat. Tarekat ko jalan, hakikat ko menyempurnakan nyato. Yang hakikat ko adalah sebenarnya, nan makrifat ko kenal. Jadi, kalau nan caro nan sabananyo, nan partamo sakali, alah mulai nan ka dicubo dek awak dalam sumbayang. Contoh, awak mengenal tentang sifat Allah. Mulai dibaco usalli ko, sia nan punyo kalam. Tu jo kaji dulu. Kemudian diangkek Allahu Akbar, sia nan punyo kudaraik, sahinggo kudaraik ko tangan bisa. Jadi, dengan caro nan itu tulah, seluruhnyo adalah Allah nan punyo sipaik. Ndak ado nan awak. Jadi, kalau pamakaiannyo di dalam sumbayang, supayo jan kalua, itulah nan kaji tu tadi. Tentang la ilaha illallah ko tadi. La tubuah, ilaha sumangaik, illa tubuah nan lain, Allahu sipaik Tuhan, sipat bari di ateh zat. Rasuan roh nan tajali di awak ko isi dengan Allah. Dangan tu kamu ni, Allahu Akbar. Tu kesimpulan jawabannyo keseluruhannyo. Mulai daripado tarikatnyo, ko syariat tu lah awak rakaik nan dikarajoan tu. A nan tarikaik tu lah jalannyo tadi tu, mulai diangkek ko sia nan punyo kudaraik, dibaco sia nan punyo kalam, tadanga sia nan punyo samak, seluruhnyo Allah nan punyo. A badiri di ma, di zat Allah. A kan itu. Tibo di hakikat mamandang kapado sipaik Allah nan nyato di awak. A isilah beko kok roh turun ka naiak tu dengan Allah. Takah tu tumpuan e. Kalau indak, nyo malewa aja nyo. Sah malewa aja nyo. Ndak ka ado indak. Ah, itu tu. Jadi kesimpulan sajo. Ah, tu. Kalau diatak ciek-ciek beko, itu ambo raso agak balega-lega kito dibueknyo. Sabab nan iko ko dendang e kanyo. Kalau nan duduak e nan sabana nan jo Allah ko ndak takah tu bana, ndak sapayah tu ndak ado. Ah, itu tu nyo tu. Apo sakiro-kiro maksud e dari Pak Haji tadi? Kan bahwa dalam syariat, kan, dalam hukum penyembahan kepada Allah. Ya, bahwa di dalam syariat itu adalah kita menyembah kepada Allah, Tuhan yang bernama Allah, ya kan? Jadi tingkat syariat cuma sekedar menyembah namo baru kalau tagak. Iya. Dalam tingkat itu kan naiak kalau tingkat hakikat itu dalam pengamalan dan pambawaan kan tadi itu kan. Iya. Supayo sampai dan tujuan awak tadi, nah, kepada Allah, itu ado jalan-jalan tadi, ya kan? Pemahaman awak di dalam penyembahan tadi. Tingkat niat, dan tingkat makrifat. Dan nyatonyo di tingkat makrifat tadi, nyato Allah yang disembah, artinya kenal. Berarti kalau nyato itu kan kenal, nah, gitu kan? Bahasonyo kan? Jadi nyato Allah nan disembah. Kalau ndak nyato Allah nan disembah, ndak sah salat. Iyo. Nah, jadi di dalam hal itu ko, itu perlu pencerahan. Iyo. Baa nan nyatonyo tadi di dalam penyembahan itu kenalnyo kepada Allah. Iyo. Kalau kato Buya kan, kan gitu. Jadi, di dalam pengenalan supaya bisa masuk ka paham awak kan. Iyo. Di dalam pemahaman pelaksanaannyo. Iyo. Supaya sempurna salat awak tadi, kan itu dah. Iyo. Kalau jo bahaso tadi, iyo sampai di situ. Kalau baa marasoan, tantulah tibo di awak sorang-sorang. Tapi kalau jawabannyo nan ka dionggoan Allah Ta'ala tu baa bantuak e, tu ndak ka mungkin. Hanyo nan lai zat pado Allah rasio dek kito. Kalau andaikan nyato Allah Ta'ala tu, ndak jadi rasio dek awak doh. A nan rasio awak ko zat Allah. Tu nan makrifat. Sipaik dek Allah nyawa dek kito. Ko mah nyawa awak katiko awak sipaik Tuhan tu. Nan sipaik ko lah jadi badiri di zat. A isi lah tu. Ah. Kalau kito dengan Allah, tapi caliaknyo, ambo ini labiah ampia daripado manusia, daripado urek lihianyo. A nan dikaji kini ko, atun, lai kok lai nan taraso awak, ndak Tuhan tu doh. Tapi kalau dek kusuak dengan Allah, ndak taraso awak dek awak, itu nan Tuhan. Takah tu pandai manyabuik anehnyo. Samo takah mananyo gulo urang, baa raso gulo ko manih, baa manih e, ah, tu ndak pandai awak manyabuik tu doh. Hanyo nan jaleh agiah lo gulo ko, cubo lo lah, raso lah, baa lo raso e. Kadang-kadang tagiah ka dakek urang nan damam. Lidah ko pada sado e jo, a dek urang manih gulo ko, nan dek e paik. Ah, barati ndak gulo nan salah lo, lidah nan salah. Ah, kan itu ah. Jadi awak ko kan ndak cegak jo sado e ko doh ko. Ado nan damam e bagai. Ah, jadi jan dikecek gulo ko manih jo sado e, kalau tibo dek urang nan damam. Jadi tibo dek awak kaji ko, memang takah tu pandai manyabuik anehnyo. Sabab zat dek Allah rasio dek kito. Kalau disabuikkan barati ndak rasio kito zat Allah tu doh. Ah, hanyo pamakaiannyo dek karano sipaik dek Allah nyawa dek awak, ah, rasolah di dalam roh nan kalua ka naiak tu dengan Allahu. Allah. Ah, rasolah je tu. Itu caro pamakaiannyo. Ah, mulai diangkek, kuah tanpa roh ndak ka bisa tangan manggarik doh. Tanpa roh ndak ka bisa muncuang mangecek doh. Allah, ah, tu ah, di dalam Allah tu roh tu. Ah, di sinilah Allah, sipaik Allah, hu zat badiri di ateh zat, nan sipaik badiri di ateh zat ko. Allahu. Ah, so itu. Tapi dalam mamandang itu, ndak awak nan dipandang. Raso dengan Allah, Allah, Allah. Ah, itu. Ah, tu caronyo. Ah, iyo. Iyo. kembali kapado kedudukan awak leh. Ah, itulah kecek mu tadi, ado nan lah sehat, ado nan saparo sakik, ado nan damam baru, ah, tasarahlah. Pi nan ateh namo gulo tetap manih. Ah, itu yo jawaban ambo. Kalau baa bana nan batuhan tu, ma Tuhan tu, nan nyato e takatun, ah, kasudahnyo, "Tafakkaru fi sifati wala tafakkaru fi zati," kecek Tuhan. Tapakulah pado sipaik aku, jan tapaku pado zat aku. Kok sampai dionggokan lo zat Tuhan, ah, kok, ah, tu. Jadi kok kaji takah tu. Ah, baa ado awak mamakai ne beko, ah, macam-macam. Ado urang kadang-kadang kalimah ko di buah susu kiri, taraso deh. Ado nan di buah pungguang, ado nan di siko, tasarahlah. Nan pokok di mano sajo Allah ko mamanuhi. Kullu jasad, sakalian tubuh. Ah, itu. Ah, kembalilah kapado kito marasoan. Ah, itu nan ado kajienyo. Ah, tu tu nyo. Tapi nan takah ko bana kuak, ah. Ah, itu tu nyo tu. Ayo, ancak awak bajaleh-jaleh nak, ah. Oh, masalah beko kaji ko, ko saketek nanyo. Awak samo bajalan di tapi pamatang, satalewek saketek awak jatuah. Ah, iko nan iko ko. Hanyo kalau lah tapek tu, ah, jan digarik je leh. Manggarik je leh, ah, tu nan jatuah tadi namonyo. Ah, jadi dek awak itu je nyo. Ah, tapi kok ado bana caro nan lain bahaso e, atau dendang e, itu biaso je nyo. Urang basaluang balain lagu, kan baputa lo bunyi saluang anak. Pi nan diambuih ne kan angin je nyo. Ah, jadi awak tibo di angin namo kini ko. Babeda, babeda lah saluang anak, pokok angin ne lah itu je. Ah, itu je tu nyo tu kaji e. Kayo nak, tibo lagu Minang iko, iko lo saluang e. Tibo nan iko, iko lo saluang, pi nan diambuih ne tu. Kan angin je nyo. Ah, samo jo awak. Ko lain lo suaro e. Ko lain bunyi suaro e. Ko lain bunyi suaro e. Tapi sabaharo, sabasuaro, ah, cubo awak iko nak angin nan diambuih tu ka. Kayo nak. Ah, samo je sado itu nyo tu. Ndak ka beda. Jadi awak tibo di speaker nan takah ko. Ado lai ndak? Ah, iyo. Iya, iya. Iya. Allah nama. Allah itu sebagai nama. Iya. Kalau nama tu berdirinya di zat, zatnya itu adalah hu, dia. Ah. Ah. Iya. Iya, iya. Iya, pas. Iya, kalau kita sudah merasakan manis, berarti yang kita pikirkan gula. Kalau kita sudah merasakan pedas, berarti dalam pikiran kita cabe. Ah, itu. Iya. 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 Iya, surah An-Nisa. Iya, umat Nabi Muhammad. Iya. Saya. Iya. Yang untuk siapa? Untuk Nabi Muhammad ada. Ada. Sebab Nabi itu janganlah kamu, ada dalam ayat, "Janganlah kamu samakan kamu dengan Nabi." Tu ada tu. Dalam hadisnya pun sangat banyak. Dalam kitab Abi Jamrah, dalam kitab Mukhtar Hadis An-Nabawiyah. Tu banyak. Karena itulah yang membedakan antara Nabi dengan umat. Kalau ndak jadi Nabi semua, kan gitu. Ah, itu ada. Dalam hadis ada. Iya. Ada juga hadis kudusi. Allah yang mengatakan ke Nabi tanpa perantara malaikat Jibril dan tidak ada dimuat di dalam Al-Quran. Itu yang banyak, hadis kudusi. Nah, itu. Tapi kalau kita selaku umat, ya memang surah An-Nisa itu. Ah, itulah. Kalau kayo nak, kalau kandak, manalah je lah. Ah, itu. Jadi, ditambah-tambah dek awak di sampiang apo, ah, itu. Jadi, nan sabana jo bana, dek awak, kalau nan iko ko tingga jo amaliah jo ibadah. Kalau memang dengan ibadah kito perbuat, insya Allah, jo itulah yang marasokan iko. Samo kini, wak mambali kudo, Ko dibali kudo, dibali kudo, dibali kudo. Sudah tu ado lo kudo untuak bapacu. Walaupun samo kudo. Tapi nan kudo bapacu ko dinyo lah talatiah. Iyo agak kancang larie daripado kudo nan lain. Jadi nan awak kaji ko walaupun samo mandanga, kambali kapado latihan tadi. Latihan namonyo riadah. Basungguah-sungguah dalam latihan namonyo mujahadah. Jadi awak harus riadah dan mujahadah. Kalau lah dilatiah diri, nan kato ambo kaji sabanta ko, iko ndak sampai na sabananyo takah ko doh. Saketek jo dibaco, kalau lah dilatiah diri, ya, insya Allah mudah-mudahan tibo di sinan. Jadi kembali kapado latihan. Contoh latihan, kok jago awak malam, dicubo kito bertahlil gak 100 sampai 1000. Jago di tengah malam, dipanggia Allah Ta'ala, "Ya Fattahu, Ya Hasib, Ya Kafi, Ya Wakil, Ya Fattahu, Ya Hasib, Ya Kafi, Ya Wakil, Ya Fattahu, Ya Hasib, Ya Kafi, Ya Wakil," diimbau. Jadi, kalau lah acok diimbau nan namo tu, nan punyo namo tantu dakek jo awak. Itu caro syariatnyo. Tapi ado pulo sacaro hakikat, ndak saluruah layang-layang ko nan ka dilonjakan dah. Ado lo kadang-kadang angin ndak mangaja layang-layang ko. Tu contoh Buya Ungku Saliah Karamaik. Talatak jo layang-layang, hanyo angin bana nan ndak mangaja, iyo lapeh jo katehnyo. Di sinan kambali kapado wali majuzub. Itu. Lah. Jadi itu nan apo? Apo? Tu ndak ayat tu dah. Tu ndak ado ayat tu dah. Iyo. Iyo, itu kan perkataan ahli sufi tu. Tu ndak perkataan ulama fuqaha tu dah. Perkataan ahli sufi. "Aku tidak menyembah Allah sebelum nyata, sebelum nyata." Kini dikaji dulu. Mano nan nyato, mano nan manyambah. Kesimpulannyo sabana-bana nan tantang tadi tu samo jo kaji awak je. Nan manyambah si wujud A, nan disambah wujud Muhan. Carilah aku, aku manyambah aku. Kan itu je kaji tadi. Nan manyato nan sebelum nyata tu ndak ado awak nan manyato dah. Kok taraso lo awak nan manyato, kan ado nyato tu leh. Atau kajinyo. Ndak, sabana-bana itu bahaso. Itu bahaso ulama sufi. Ulama sufi. Itu. Tidak menyembah Allah sebelum nyata, kan tak gitu. Nan dikaji nan nyato tu apo? Itu. Kan itu. Itu nan sabana-bana. Kaji di sinan jo puta tanyo bahaso babeda. Tu mako itu kecek mo, iko lagu e kolo saluang ai. Iko lagu e kolo saluang ai. Nan diambuih ni angin je nya. Itu nan sabana nan isi. Iyo. Itu tigo unsur dalam pembahasan. Yang pertama, ya, Tuhan, yang kedua, nikmat, ya kan? Kedua, adab. Ada tigo unsur di dalam ayat. Iya. Tuhan, nikmat, adab. Dan di dalam itu, di dalam kesempurnaan paham itu untuk memakai, ada yang menyampaikan bahwa apabila kita berpaham berdiri kepada Adam, nyo akan binaso. Dan kalau kito tagak paham kapado Muhammad, sio-sio. Badiri paham kapado tagak kapado Tuhan, hukumnyo syirik. Jadi, baa kasempurnaan badiri paham itu di dalam malatakkan pemahaman nan basampai. Kan? Iyo. Badiri kito di Adam binaso, tantu iyo. Sabab nan Adam ko ndak ado sipaik e doh. Wakatu Nabi Adam dijadian patuang jo samato-matonyo. Lah nyato sipaik Allah mangko manggarik e. Kok badiri di Adam bana jo, iyo binaso. Ndak ado sipaik nan tujuah dek awak tu. Tu lah jaleh. Kalau badiri kito di Muhammad, sio-sio. Karano nan punyo sipaik tu ndak Muhammad doh. Batua. Kalau badiri kito dek Tuhan, itu namonyo syirik. Baa mangko syirik? Awak ciek, Tuhan ciek. Kan lah duo tu. Jadi nan ditanyo kini baa nyo? Tu nan jawaban ambo tadi. Ndak ado kito ado Tuhan bana aja nyo. Tu mangko aman. Jadi nan awak ko kambali kapado anak-anak ketek pai apo tadi baliak. Pai mancaliak buya tadi, ka sinan pai. Iyo batua. Badiri di Adam, iyo binaso. Baa mangko binaso? Adam ko ndak ado punyo sipaik doh. Api, angin, aia, tanah, manga pandai nyawa jo ndak ado doh. Badiri di Muhammad, sio-sio, batua sio-sio. Sapo nan sipaik tu, nan sipaik Muhammad. Muhammad tampek nyato sipaiknyo, bukan inyo nan punyo sipaik. Oh, badiri kito di Tuhan sirik, baa ka indak, kito ciek, Tuhan ciek lah duo tu. Baa ka indak ka sirik. Anyo baa nyo, Tuhan bana aja nyo. Jadi awak ko baa, dek kusuak mamandang Tuhan, ndak dipandang awak nan mamandang. Kaji baa, ma'rifatul ma'budi qabla ibadah, fazalika hakikatu makna syahadah. Kenal kito nan disambah sabalum manyambah, itu saisi syahadah, kalimah la ilaha illallah. Sia nan manyambah, sia nan disambah. Az-zatu was sifatu wahid, zat dan sifat adalah ciek. Al-abidu wal ma'budu wahid, urang manyambah jo urang disambah ciek. Kini baduoan, awak ciek, Tuhan ciek, ayo sirik. Batua tu. Lah nan sabana. Fanaun fillahi, baqaun billahi. Lenyap di dalam Allah, kekal dengan Allah. Nan awak lai, pi lah lenyap dengan Allah. Nan sipaik amba aia tadi ko, lah lanyap ka dalam manih gulo. Bukan amba ko ndak ado, amba ko ado, tapi lah lanyap dalam manih gulo. Tu jo kaji artinyo tu. Ndak sipaik aia ge nan manih tu, tu doh. Sipaik gulo tu. Tapi baa? Awak e lanyap malanyapan. Nan aia malanyapkan zat gulo, nan gulo malanyapkan sipaik aia. Zat gulo padek tadi, dilanyap ni dek aia, manjadi cair. Sipaik aia amba tadi, dilanyap ni lo dek gulo, manjadi manih, urang ko lanyap malanyapkan. Ako kajinyo hak sanggo manyanggo, songsong manyosong, basi di dalam batu, batu di dalam basi. Liput maliputi antaro Allah dengan Muhammad, sifat Allah nyato di Muhammad, Muhammad diliputi di sipaik Tuhan. Ako kaji e. Ayo ndak ado duo dah. Ciek awak, ciek Tuhan, iyo sirik hukum. Tapi basabuik, den danga sinan nyo samo takajam ko nyo. Sampai jam bara no mangecek kini ko, nan jam ko siko nyo puta nyo. Ndak ka batua karuka, ini sadak dengan catatan, nan batin awak tolong disangkuikan. Kalau ndak disangkuikan, mati jam ko, ayo sinan nyo tanyo. Ndak ka mangari doh. Itu tu nyo tu, sajo. Kama dendang e. Tu jo paiyenyo. Dengan catatan tu tadi, "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Dianya Allah bersama kamu di mana ada kamu. Itu tiang e. Tu yo. Ha? Nan itu tu. Nan sabana-bana itu karajo Allah. Nan karajo awak untuk sekedar beramal sajo. Kalau Allah nan mambuek capek, capek. Kalau Allah mambuek lamo, lamo. Itu kambali kapado baa dek Allah. Tapi di awak tetap dilatiah juo. Kambali kapado baa pagi Allah ka dakek awak. Ako namonyo nurun ala nur, yahdillahu li nurihi man yasha. Cahaya di atas cahaya Allah tunjukkan sia nan dikandakan. Dan ambo nan kini mangecek takai ko lo nyo. Oh, baa raso kito di antaro kito ko lah dapek lo dek ambo ko doh. Kadang-kadang dek Allah Ta'ala awak ko sipaik mandanganyo. Batanyo ge ndak pandai doh. Tapi raso nan jo Allah tu, duduak dek duduak ndak lo bisa manyabuik nyo leh. Mo di dalam kulik ado kulik, dalam kulik ado kulik, lah tanyo tibo di kulik bana. A ma nan sabana isi. Ndak lah tibo di sinan ndak bisa mangecek leh. Buliah tinyo lo tibo raso dek di sinan. Jadi awak ko di antaro kito ko, sia raso nan diagiah dek Allah, Allah ndak lo mau manyabuik ka awak. Ambo nan mambaco kini ko, raso nan tinggi, alun lo dapek manantuan deh. Kambali kapado sia nan dipandang dek Allah Subhanahu Wa Taala. Itu tu nyo. Oh, kemudian capek lo sampai guru di pado murid, alun lo tantu leh. Buya Ungku Saliah lah karamaik guru e lu leh. Lah latiah guru e dek maaja e, tabanam-tabanam kaki e di dalam sawah takai ko a, batanam padi. Tibo murid e Buya Ungku Saliah karamaik, dibawo e tanggelek, a badatang-datang tanggelek di ateh luluak tu takai ko a. Nan guru e masuak, nan inyo? Kan ndak tantu awak tado tu. Jadi ndak dapek dah kalau pakaro nan iko ko doh. Sabab ko ilmu ko ilmu laduni ko. Itu tu nyo tu. Jadi mudah-mudahanlah. Iyo, iyo. Tentang tadi kan taringai, taringai, tarikai, maripai. Sama-sama maripai tu kan. Dalam apo kan ado kata syarat maripai tu? Dalam pertanian. Ndak. Ndak ado. Tentang dalam catatan buku, apa, tarikai pun ado karena syarat maripai tu dia ado tigo. Pertama, melenyapkan tubuah pado nyawa. Yang kaduo, mamanjangkan nyawo kapado sipaik. Iyo. Nan katigo, malengek sipaik kapado Laisa Kamis. Iyo. Parjalanan tarikaik. Bisa. Tu parjalanan itu kan tata cara, bukan saraik. Tata cara untuk bermakrifat seperti itu. Iyo, batua. Itu kan buliah dikecekkan dendangnyo tadi. Iyo, takah tu. Tapi kalau nan sabana-bana pengamalan, tentu ndak mungkin itu dikana ciek-ciek dah. Contoh, baa lo mangana niko tantang sipaik dulu dikana lo tu ah. Adi pana lo nan Laisa Kamis, kan ndak ka mungkin. Kalau jo dendangnyo, tu batua. Tapi jo caronyo, itu samo jo mangijok mato, jo manyalang mato. Ndak ado ke basaraik. Kalau Allah Ta'ala tu nan mambao pi caliak, aku kenal Tuhan dengan Tuhan. Jikalau tidak Tuhan, aku tak bisa mengenal Tuhan. Berapapun saraik nan ado dek awak, kalau ndak Allah tu jo Allah, ndak ka timbul. Samo layang-layang tadi. Guru tugasnyo malonjak layang-layang. Mambao layang-layang ka angin, itu angin. Kalau ndak barangin di siko, ndak ka tibo layang-layang tu ka angin. Ndak guru nan maanta layang-layang ka angin tu dah. Maanta layang-layang ka angin biru tu angin pulo. Jo angin pai ka angin. Kalau ndak, ndak ka tibo dah. Jadi awak jo Allah tu itu. Sabana-bana alun bajalan ge awak lah tibo kalau jo Allah tu. Contoh, anak, ha, ambo nak ndak ka rumah Pak Haji. Rumah Pak Haji ambo ndak tahu doh. Ambo ndak ingin batamu jo Pak Haji. Kan iyo? Ah, kecek Pak Haji, dialah ambo japuik kengkin. Pak Haji japuik ambo. Barati ambo pai ka rumah Pak Haji, kan jo Pak Haji. Sabana-bana alun ambo tibo ka rumah Pak Haji, ambo lah jo Pak Haji, Pak. Malah patibo Pak Haji manjapuik, kan ambo ka rumah je leh. Ah, takah tu lah contoh. Mengenal Allah dengan Allah. Alun awak kenal, nan awak lah jo Allah. Ndak paralu barangkek, nah. Jadi, kesimpulannya sabana kaji nan iko ko, malupuan Allah tu nan payahnyo. Bukan mangana nan payah. Bawa ka mangayah. Atau aku nan maduduak kini ko, kalau ndak jo zat Allah, ndak ka bisa duduak ko dah. Ko nan mangecek ko, kalau ndak jo kalam Allah, ni sahabat ka malupuan, sado inyo je. Aka sudah ni apo kaji nan ka disabuik dek awak lai? Kan itu tu yo sado yo. Ah, cubo bayangkan, sipaik nan tujuah tu inyo je sado je. Apo lai? Tu inyo. Maksudnyo, layang-layang tu sabalun wak e dapek angin ka ateh tu, wakatu mulai magarik tu lah jo angin itu mah. Ndak paralu dah tibo ka ateh tu sabananyo. Alah itu angin itu. Mangana Tuhan jo Tuhan. Alun mangana awak lah jo Tuhan, pi tu mah sabuik tadi. Ambo ndak basobok jo Pak Haji ko, ah. Ambo ingin ka rumah, ndak tahu ambo rumah Pak Haji doh. Ambo ndak basobok jo Pak Haji. Kiro dituruik ambo dek Pak Haji tu kamari, mambawa ka rumah. Alun ambo pai ka rumah, kini ko sajo, lah jo Pak Haji ko mah. Kanapa jalan nyo ambo ka rumah tu lah, mancari Pak Haji nyo, ndak mancari rumah gai dah. Ah, kan itu mukasuik e. Alun manyambah Allah awak, lah jo Allah awak ajo lai. Ah, tu kaji e. Kok duduak ko, ah? Pi sabuik mah, sadang duduak dengan Allah, sadang tagak dengan Allah, sadang babariang dengan Allah. Mano ndak jo Allah awak? Di ma malimpahkan? Ah. Contoh kini ko seperti ikan paus dalam aia tadi. Bilo wak e ka indak basobok jo aia, cubo. Ah, itu jo kama ne inyo lai di dalam lauik jo. Pasti basobok jo, ah. Tapi kan wak e lezat jo aia, ndak tahu e mano nan aia tu lai. Itu nan isi e. Diri e bana ndak tahu e lah lezat dengan Allah tu. Kalau nan kaji sabananyo keseluruhan iko ko nyo ko. Tingga dek awak mangarajokan dan beramal, beramal, ah, itu tu nyo. Kok ado jo mangecek kaji nan di baliak takah lo, abih saruang ndak ado di saruang lai, abih gesek ndak digesek, ambo ingin basobok jo urang tu. Ah, ingin basobok ambo. Kok ado jo kaji dalam ilmu tarikat, ah, nan jo Allah ko, ah, ndak takah tu doh ko nan paliang, ah, amanyo guru itu. Ah, ingin basobok ambo. Takah tu bana ingin ambo jo kaji tu, kok ado jo lai. Agak takah tu, ah. Ah, itu tu nyo tu. Lah, ah, jadi kalau dek awak dah sabana, ah, iko ko nyo. Ah, kan itu, ah. Kama jo digeliang. Lain namonyo tarikat, alah iko. Alah, jadi tingga dek awak lai, beramal awak, resek dek awak, ah, itu tu nyo tu. Ah. Ya. Ah. Iya. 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 Ya. Iya. Itu karena ada sifat jamal dan sifat jalal. Kalau sifat jamal itu memperlaku kudrat dan kehendak Allah untuk menjadikan yang baik, karena surga itu Allah yang punya. Sifat jalal berlaku kudrat dan Allah untuk menjadikan yang jelek, karena neraka itu juga punya Allah. Bukan punya yang lain. Ah, itu. Ah, di sanalah takdir baik dan takdir buruk. Kalau semuanya diakui takdir baik, neraka itu punya Allah juga. Siapa yang masuk ke dalam? Sabananyo, kito ko sadoalahnyo sudah ditulis oleh Allah di Lauh Mahfuz. Itu sebenarnya. Kemudian, perkara nisbah, sesuai dengan tadi. Orang mencuri. Ado urang mangecek diri Tuhan dibayia mancilok. Mancilok, ndak, Tuhan mancilok je. Dek karano baa sipaik Tuhannyo, ka itu kaji kan? Ah, jadi ado. Aia terjun jatuah. Tibo di bawah manjadi buih. Kalau air itu jernih, pasti buih itu kembali lagi kepada air. Pasti itu. Caliaklah di kampuang kito. Nah, air tajun, tap, manjadi buih. Pas anyuik, nan aia ko baliak buih kembali kapado. Kenapa seperti itu? Karano air ko jernih. Tapi ado pulo aia ko mangalir aia yang keruh. Contoh jatuah, manjadi buih. Nan buih ko ndak amuah manjadi aia baliak. Malah lah anyuik buih aja je. Pertanyaannya, kenapa seperti itu? Karano air yang tadi janiah. Air manjadi buih ndak amuah manjadi aia ko karuah dek luluak. Barati jan aia dipasalah, pasalah luluak. Urang karajo buruak tu yo karajo Tuhan, tapi setan. Lah sato setan. Jadi nisbahkanlah yang buruak tu kapado setan. Baa mangko ndak kembali buih ko baliak manjadi air, karano dicampuri oleh luluak atau lumpur. Barati dek campur ko jadi masalah. Baa mangko buruak karajo urang ko? Baa mangko maliang? Karano lah bacampur dengan, nisbahkanlah nan buruak tu kapado setan. Walaupun nan anyuik ko aia juo. Walaupun jadi buih ko aia juo. Ah, kan itu, ah. Ah, jadi takah itulah nisbahnyo. Jadi kesimpulannyo, nan buruak tu ndak buliah dihadokkan kapado Tuhan tu namonyo li ta'zim, untuk membesarkan Tuhan. Walaupun seluruhnyo la haula wala quwata illa billah. Ah, itu. Jadi, aia ko mangko manjadi buih, alah jaleh aia juo tadi. Tapi, baa buih ko mangko ndak kumbali kapado aia, karano aia ko dicampuri dek, yang mancampuri ko lah nan dipasalah. Baa mangko tu karajo karano bacampur dengan setan ko lah. Nah, jan ka Allah jo diadokan. Ah, samo takah urang. Ancilok tabu den, Tuhan nan mancilok je. Ah, buek karajo-karajo Tuhan. Ah, jadi harus diapuan saketek. Ah, itu tu nyo tu. Alah. Ah, ya. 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 Tetap. Tetap. Tetap terpisah. Ya. Ah, jadi obatnya itu, kalau yang tadi ayam tu kan masuk dalam perut, ada yang dijadi, ada yang ditahik, kan gitu. Kan itu nah, kan sudah dipisah. Yang sebenarnya dalam buih itu air ada, lumpur ada juga. Baa caro mamisahnyo? Ah, kan itu alun tadi lai. Ambiak buih ko tadi. Bao ka dakek aia nan banyak. Contoh, dalam baskom, kan ado aia. Kan iyo, masuakkan buih tu. Tolong baskom ko diayak. Samakin lamo kito ka maapo, nan luluak tibo ka bawah, nan buih kambali baliak kapado aia. Maksudnyo baa? Ko ado yang salah, bao ka dakek guru. Ako nan aia maayak tadi guru ko. Ah, guru lah nan manuduakkan mako ma nan elok, ma nan buruak. Pasti terpisah. Yang buih kembali kepada aia, nan luluak ko tibo di bawah. Cubo caliak. Cubo, cubo. Pasti itu. Jadi itu sasuai. Ndak ka samo doh, walaupun alah samo dasarnyo. Ah, itu. Ah, jadi ambo raso, Abah di, ado di. La maujud illallah. Batua. Karano awak ko diadohnyo mako ka ado. Kalau yang maujud illallah ko, indak ado nan ado kecuali Allah. Nan wujud muat, iyo Allah nyo ado samato-mato. Awak ado, awak diadohnyo. Kalau diadoh ko, kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Satiok nan diadoh ko lanyap. Satiok nan dimulai pasti diakhiri. Nan kekal zat Allah. Jadi, la maujud ko indak nan maujud kecuali Allah, iyo. Nan Allah ko wal awalu wal akhiru. Nan awal Allah, nan akhir Allah. Awalnyo tiada permulaan, akhirnyo tiada berkesudahan. Tu isie. Ha. Nan awak ko bukan wujud muat, nan awak ko adam muat. Indak ado samato-mato. Iyo. Awal Muhammad, akhir Muhammad, zahir Muhammad, batin Muhammad, itu. Awal Muhammad, akhir Muhammad. Kan iyo nah. Sabana-bana awal kan itu jo akhirnyo. Baa mangko awal Muhammad, karano alun dijadi Muhammad ko dulu. Akhir Muhammad lah lanyap saluruhnyo kumbali kapado Muhammad tu, tingga Muhammad bana aja leh. Kan iyo tu. Awal Muhammad, asal kajadian alam Muhammad. Akhir Muhammad lah dilanyapkan, dipulang, sia tingga Muhammad aja leh. Zahir Muhammad, iyo, dek karano zahir Muhammad baa? Nyato Muhammad sabalum aku ado. Batin Muhammad, lenyap Muhammad setelah ambo ado. Sabalun awak ado ko Muhammad lah nyato. Karano awak alun ado lai. Tapi setelah awak ado, Muhammad lah batin, karano awak lah ado. Ah, jadi itu kaji wallahu kajubati wa ana kajubatihi. Nan sabana nan nyato inyo, nan batin inyo. Kalau dietong-etong jo bahaso tu, kan bahaso ulama sufi tu. Kalau itu nan didanga, memang tapi kita manuang awak. Bawa tabanuang. Awalnyo inyo, akhirnyo. Baa indak. Zahianyo, batinnyo. Ah, contohnyo lagi ni ko dulu. Ako sagalo sampel jago-jago, ndak lopot. Antaro mato awak jo mato kawan. Ma nan dakek jo awak? Tu jo lah dulu. Mato kawan jo mato awak, ma nan dakek jo awak? Ah, nan kini ko ma nan nampak, mato awak nampak mato kawan? Ah, cubo caliak mato awak sampai kini, lai nampak? Ah, itu jo lah dulu. Nan zahia baa, zahia dakek jo awak, nan batin baa sampai kini nampak? Ah, mato jo baru tu. Kok zahia, nan kecek zahia ko ka dakek? Nyato, atau mangko tanyo tadi. Ma nan dakek mato awak ka awak daripado mato kawan jo awak? Dakek mato awak ka awak tu nan ka zahia baa dakek. Anak kini baa? Mato kawan nampak mato awak. Ah, caliaklah mato awak sampai kini ko nampak baa tu batin ni. Tu sacaro awak jo baru tu nyo, ah. Alun dikaji lai bak kecek tadi, baa nan jo Tuhan, awak jo lah dulu. Ah, itu. Jadi, kalau puta-puta kaji, kasinan je. Ah, kasinan je tibo. Hanyolah di dalam. Ah, di. Tu mangko urang mamintak ubek ko diaja kaji dulu. Ambo ko ibaraik jambatan ko nyo titian aia pulang nasok, cak. Nah, hakikaik Allah Ta'ala aja. Neko samo jo syariat, ibaraik makan, dimakan nasi mako ka kanyang, nan manganyangkan Allah Ta'ala, bukan nasi. Nan syariat, iyo takah ko bantuak, tapi nan hakikat Allah Taala, diagiah kaji dulu. Ado yang buih lai. Jadi, kok banyak bana takah itu, bukan iko nan malariskan, tapi Allah Taala malarih panyabauk di siko. Ah, tu nan ilmu adat namonyo. Tapi kalau lah di itu lo mangko ka laris, ah, manganyuik sarantau lah sadonyo. Urang jo mamintak jo urang nan dek magiah tu bagai itu. Tabao. Ah, tu mangko diagiah kaji. Ambo panah jo dulu tu urang baubek takah tun. Tapi tu tebak ambo paluruih baliak. Kalau ndak di buya tu maubek, ah, alun tantu bacagak lai kan. Ah, tu ambo paluruih. Oh, tu salah, tu sirik tu. Malah pandai alam ko nan mancegak alam. Allah Taala lah ka dibuek jo cegaknyo, tapi dek malalui awak. Ah, itu jo tu nyo tu. Ajan di babakeh alam ko. Alam ko ndak buliah dibuek babakeh. Ah, itu tu nyo tu. Ajan ndak dipasirik jo sado doh, indak dipabuliah jo sado doh. Ah, tapi ko duduak e. Samo jo ziarah kubua. Kan ado jo sabagian ustaz ziarah kubua ko haram. Ado sabagian ziarah buliah. Kalau di ambo kaduo-duo e, ado nan haram, ado nan buliah. Ma nan buliah e, ma nan haram e. Kan itu ah. Nan buliah e tibo di sinan, ya Allah, ambo hadiahkan Al-Fatihah ka dakek Syekh ko. Berkat Al-Fatihah nan ambo hadiahkan, apa yang Engkau berikan kepadanya, ya Allah, berikanlah kepadaku. Ai, ma ado sirik e. Kan ndak baa dah. Ah, tapi ado lo nan haram. Ah, dibae mambao limau ka tigo buah ka sinan. Ah, nyiak, aceh tolong tawa ko nyiak. Ah, ka dakek kubua tun. Ah, tu sirik hukum itu. Atau diambiak kasiak kubua tu. Angku ceh ko nek ko untuak ubek ko aceh. Ah, tu sirik. Ah, jadi indak, istilahnyo tun, ijan diumpuak jo kaji tun, haram, haram, ijan takah tun. Jadi caliak situasi dan kondisi. Ah, itu sabananyo. Tapi kalau mamintak ka Allah nyo di ma latak haram e? Labiah elok lah awaknyo tu, awak ka Madinah gai. Bakaja-kaja maziarah makam Nabi tu. Nan mamintak kan ndak Nabi tu gai manjadi Tuhan do Allah Taala je nyo. Tapi nan bedo lah di Tuhan ane ko urang di kubua ko. Indak ka Allah mamintak lai ka kubua tu, ah, itu nan manjadi haram. Kok ziarah kubua, baa lo salahnyo? Mangingek awak ka mati, waso awak ka takah tu lo bisuak mah. Supayo kurang jo karajo nan buruak dikarajoan, baa lo salah e? Ndak jadi masalah. Ah, itu. Jadi, kambalinyo kapado niat tadi. Ah, kan itu. Ha. Tahu kalau ya. Iya. Iya. Karano nan manyambah ko talatak dakek nan disambah. Contoh. Nyo indak na dicaronyo ciek je nyo. Indak. Kalau nan itu tu, kembali kapado amaliah awak. Kembali kapado mujahadah awak. Itu sabananyo. Nyo nan mambuek malawang awak tu kan iblis, nan banamo khanas ko ilmu diak kan. Ah, itu nan sabananyo. Iyo, kalau ilmu itu nyo, istilahnyo jago awak malam, acok awak mantam dengan kalimah la ilaha illallah. Bazikir. Itu bana. Ha. Kalau nan untuak caro manyambah disambah, indak bacaro lah ciek je. Contoh, awak nan manyambah ko sipaik Tuhan. Indak ado nan sipaik awak. Diangkek nan tagak ko Allah nan punyo kudaraik. Bakandak Allah nan punyo iradaik. Iduik awak Allah nan punyo hayaik. Tahu awak Allah nan punyo ilmu. Ajo itulah dalam manyambah ko sadoe. Kan ndak awak nan punyo tu. A kama diadok nan ilmu tadi kapado zaik e. Inyo pulo nyo. Jadi, kalau ditetong sabana e, nan sipaik manyambah zaik tu, itu bahaso e. Kalau nan isi e bana, carilah aku, mancari aku dengan aku, aku manyambah aku. Ndak sato ge awak do Allah Taala tu. Hanyo dikaji ma nan aku nan manyambah, ma nan aku nan disambah. Kan itu tu nyo. Asinanyo butah baliak pokok tu nyo. Ha. Ha? Wadah e pabarasian. Iyo, itu tu nyo tu. Kalau ndak ingin apo, kalau ndak ingin jaleh bayang-bayang dalam camin, ndak paralu na awak ka dipelo doh. Camin tu je lah gosok. Ha, itu je tu. Gosok je camin tu malam. Dilapia jo bertahajud, insya Allah. Atu tarang je tu nyo tu. Memang jo itu mambao. Ambo dulu sampai berkhalwat tu bagai, jo nan sabandi suluak 40 ari tangah 2 bulan, kan guno itu. Ambo ingin mamutuihkan kapado dunia ko, ingin ambo marasokan baa nan jo Allah ko. Iyo takah tu caro mancari. Kalau jo dendang, jo kato-kato, pilah ambo sabuik, lai takah ko jo ko. Ndak ado lai. Kalau ado jo nan ka dibaco, namo itu amaliah-amaliah, tingga di awak. Tingga awak nan baramal, itu nyo. Ha, itu nyo tu. Adan ciek lai. Iyo. Tu mangko itu ambo sabuik tadi. Nan tadi tu kan bahaso kecek. Itu ujuang-ujuang itu nan parbedaan aia tadi tu. Ka wahdatul wujud tadi lai. Kok sambah manyambah jo kaji tu bajarak jo tu, cek. Ah, kan itu. Ah, ka sudah ni nyo nak, itu nan kecek tadi. Ka sinan lai itu nan urang nan takah itu tu tahu mah tu. Ingkin ado dek itu. Mano indak sasuai ayat Quran ko baputa-puta. Ah, kalau dengan awak ilmu balaghah, ilmu mantik, ndak bisa diputa doh. Terjemahan ayat tu tolong dibarasiahkan. Samo laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul. Nyo tiado seumpamo Allah, a nan tiado satu juo. Keceknyo, tiado sesuatu juo, Allah sabato-bato. Ah, tu surah dek. Kama pai tu kato-kato. Ah, jadi, jan diputa-puta ayat tu. Ah, tu. Tu tanyo tu. Nyo tiado seumpamo Allah, a nan tiado sesuatu juo. Kalau dek indak, tiado sesuatu juo, hanyo Allah sabato-bato. Ah, baya ko jauah ya. Jadi, jo inyo-inyo manjadi Tuhan. Ah, fa'budni, innani, tu. Sungguahnyo aku Allah, sembahlah aku, kan itu, ah. Asia nan mangecek, dah tahu, dah. Ah, tu, ah. Ah, jadi banyak. Asbabun nuzul itu ndak tahu. Atau mako itu kecek ambo. Kalau ado nan mangaji, yang mursyid lah guru nanti ke depan, kato-kato. Mursyid ko lai mangarati dek Quran, mangarati apo itu. Kalau indak doh kadima awak ka bagantuang, sabab dasar nan diaja dek Nabi Al-Quran dan hadis. Ah, jan sampai beko dek awak batarikat takah iko, mutu mah takah di Padang dulu. Sampai diponis dek urang tarikat Syatariah ko haram mah. Dek gara-gara urang takah itu, mutu mah almarhum Buya Angku Kurnia Zubir taimbau lo. Sampai manangih Buya ko mah, mangecekan baa bana nan tarikat ko. Urang mangecek ka haram tu, ah, bapuih baliak. Dek gara-gara itulah tu, mangaku lo ahli tarikat pi takah tu. Ah, dibuek di sinan tu aliran sasek salah satu tarikat Syatariah, bayanglah tu. Ah, Naqsabandi. Sabananyo Naqsabandi jo Syatariah tu kalau dikaji. Iyo. Wahdatul wujud tadi. Inyo mangaku inyo lo nan Syatariah. Ado guru e. Ado dasar guru e dulu. Sabana-bana dasar urang-urang ko alim do dulu kanyo. Tadapek guru ko pakaro manyurah karambia dulu ko. Ma nan karambia? Ah, dipacik dek sabuik, nan sabuik ka karambia jo. Di awai tampuruang ko karambia jo ko, ceh. Ah, dicaliak aia ko karambia jo. Ah, dicaliak isi ka karambia jo. Jadi, bara pun bantuak e nan ciek karambia ko, nyo karambia jo, ceh. Ko asa mulo kaji e dek e mataan e. Ah, sudah itu tu, dapek paham nan kecek mo tadi. Terbit nur daripado zat Allah, ko dari zat Allah ka jadi Muhammad, ceh. Kalau diputa Muhammad ka ateh, tantu tingga zat Tuhan jo leh. Sinan mulai sasek. Jolong partamo ancaknyo ahli nan tarikat itu. Ah, marajalela nan takah tu. Ah, itu kan yang Mu'tazilah tu kan di situ. Wahdatul wujud tu kan samo jo paham Mu'tazilah. Inyo Tuhan kecek. Ndak ado. Jadi kalau diputa ka ateh tu jadi Tuhan jo leh. Ilang Muhammad ko tu mako inyo jadi Tuhan. Nur nan dibuek dek Allah ndak baa doh. Nur.